lunglawmhnak tampi kan ngei. Tutan kan crusade cawnpiaknak chungah biatlak tein a tlangpi in kan i kalpi mi cu Pathian nih mi vialte khamhnak hmu hna seh ti a duh. Khamhnak timi hi Pathian nih amah hrimhrim nih a kan duhsakmi si. Mi vialte nih hmu kho dih u ti a kan duh. I cucaah cun biatak kha hngal hna seh ti a duhmi kha a tlangpi in kan i cherhchanmi si. I cucaah cun nihin tutan ah kan chimmi chungah pakhatnak ah sualnak mi vialte kan sual. Sualnak timi hi zu ding lo sa ei lo khi a fel a sual lo tiah kan ruah men hnga nain Pathian hmaika cun aa khat ko. A dingmi he ding lomi he a firmi he fir lomi he lai a nawng he nawng lo he Pathian hmaika cun misual kan si. Lainawn te hna, zudin te hna, fir te hna hei ti khi cu a tlai khi va si. A tlai khi si i a theipar tu khi va si. A hrampi hrimhrim ah khan cun sual fa cu kan rak si dih cang. Cun minung zeizong vialte mi vialte kan luat kho lo timi cu fiang tein kan cawn cang. Mi chambau ah kan si ko. Vawleicung biaknak ngan pali an timi Hindu, Muslim, Buddhist, Christian hi biaknak pali nih a tlangpi in an ruahnak aa khatmi cu minung hi misual kan si, mi chambau kan si ti hi si ko. Zei biaknak men nih minung hi kan ṭha timi hi an dirpimi bak um lo. I cucaah cun minung vialte hi cu a tlamtling lomi kan si caah kan i zuam hau timi lawng te khi si dih. Cun a pahnihnak hi kan cawnmi cu nawlbia. Nawlbia a si. A si. Kan cathiang kan zoh tikah minung hi Pathian he kan vun i hlat tikah Pathian nih Eden dum in ṭhawl kan si tikah a thinhunnak nih kannih cu kan ṭhawl hmanh sehlaw a dawtnak nih a kan siang lo. Cucaah cun ka chim Genesis dal ruk hna ahcun cu tluk ka lungfah cu minung ka rak ser hi kaa ngaichih ti tiang in Pathian nih a rak ti. Pathian hi minung cungah a lung a rak fak. A dawt tukmi nih a nawl kan ngeih lo tikah a ngeih fak tuk in a rak chia ti kha kan cathiang ah kan hmuh khawh. Cu ruangah cun Pathian nih Moses mangin minung le Pathian karlak ah remnak tuah ṭhan a duh i cu tuah khawhnak ding ahcun nawlbia a kan pek. Nawlbia a kan pek i cu nawlbia pahra te hi rak zul u tiah a kan ti i mi nih nawlbia kha zulh an rak i zuam ve ko. A hlei in Judah mi hna nih nawlbia zulh an rak i zuam i cu nawlbia cu zeitindah kan zulh kun lai tiah an ti i an zulh khawhnak hnga ding caah phung tengnge an i ser i 113 tiang bak a chuak. Cuticun zulh an rak i tim nain kan rak zul kho bak lo timi kha fiang tein kan vun hmuh khawhmi cu si. I cu ruangah cun minung kan sining ah result timi a phichuak cu um zungzal si caah a result a chuakmi cu sual i man cu thihnak a si. Cucaah cun sualnak chung i a ummi cu dantat ding kha kan si ko caah dantat ding aa tlakmi kan si ko caah cu dantatnak cu kan in lai. Sikun ahcun Pathian nih zei bantuk na dan ka tat hna lai tiah a ti tikah amah Jesuh Khrih vawlei a rak ṭum lio ah zeitindah dantat nan si te lai timi kha amah bak nih a chim chungmi kha si i Lazaruh le mirum pa kong tahchunhnak in Jesuh nih piang tein a kan chimh. Lazaruh le mirum pa kong in ṭha tein a kan chimh i hihi rak i ralring u. Ni ni khat ah cu mah bantuk hin biaceih nan si te lai hi ti kha a rak chimh. A rak chimh i kan zapi nih kan hngalh mi kan Lazaruh tuanbia cu kan hngalh bantukin Mirum pa zong cu a thi i van ah a kai. Lazaru zong cu a thi i van ah a kai. Cu van i an thih hnu i an dirhmun kha aa lo ti ai lo. Lazaru cu a nun lio i a tuahsernak le a sining nih Abraham ṭang ah a phakter i mirum pa zong vawlei i a nun lio a sining nih khan hell ah a phakter ve ko. Kha tiang kha nawlbia chan chung i a ummi si. Jesuh hi vawlei i a rak ṭum lio ah a tlonlen lio ah Judah ram Judah mi hna cu nawlbia chan chungah an rak um. Nawlbia buar an rak duh lo. Mah lio ah khan Jesuh zong nih cu nawlbia chan i a ummi Judah mi hna kha cuticun a rak cawnpiak hna. Lazaru kha kan zapi kan theih bantukin hell chungah zeitluk in a linh a vang i zeitluk in a tuar timi kha Jesuh nih a timi cu a dang a car tuk hringhran cang i a ti dor khat te tel hi rak ka thlak ko seh Lazaru nih ti tiang in a nawl. Cu lawng men cu si loin ti thlaknak nawl zong pek a si ti lo tikah e ṭha kei cu ka liam ramang cang lai. Vawlei ah khan ka chungkhat ka u ka nau ka te ka fa keimah bantuk bak in a ummi an rak um rih. Kha hna zong kha ka sin i an phak lai cu ka siang hna lo a ti. Amah ka tuar vial kha za ko cang seh. Keimah sinah cun phan hin na la seh. Lazaruh kha va kan thlah piak ko law hi ka sining hi va chim ta ko seh. An sual rak i ngaihchih hna seh, rak i rem hna seh tiin Lazaruh thlah piak ding in mirum pa nih sehernak nganpi he a nawl ti kha kan hmuh rih hoi. Sihmanhsehlaw Lazaruh kha rian chiat awk si lo i Jesuh nih timi cu vawlei ah chimtu dingah ka chiahmi an um ko. Kha hna nih an chimhmi hna an zumh si le annih zong an zumh ning tein an kal te ko lai timi kha Jesuh nih tahchunhnak in thih hnu ton hnga dingmi kong ah a chim chungmi cu fiang tein kan hmuh. Culawng man si loin Mathai dal 20 le dal li dal 20 le dal nga kan zoh tikah orhlei kam le kehlei kam i ummi minung tiin tahchunhnak a pekmi um hacang rialnak ah nan tang lai hei ti bantuk amah hrimhrim nih kan thih hnu i kan va ton nga dingmi hi amah Jesuh Khrih hrim nih a kan cawnpiak takmi lawng ti a si. A kan cawnpiak takmi lawng te a si. Cucaah cun vawleicung biaknak vialte nih cu hell timi hi Kawl nih ngei e an ti i cuka phak hi hohmanh nih an duh lo. Hohmanh nih an duh lo. Zei biaknak men nih cuka phak kha an i tinh lo. Sihmanhsehlaw kal ning tete a vun i dan ve mi cu Buddha Bada nih cun Ah, kannih cu dot 30 le dot khat a um i vancung phak hlan ah hin dot 30 le dot khat tiang a um i mah cu dot 30 le dot khat kan i hel peng lai i kan i hel peng lai i kan kai peng lai i kan kal peng lai mah chungah cun khi neiban timi vancung khua tak cu kan phan kho lai lo nain mah ka cungah khan thil ṭha deuh ah khin zeimaw zat cu kan va tang kho hnga maw timi khi annih an i tinhmi si. Cucaah cun khuaruahhar ngai a simi cu ca pakhat ah phiam man an ti i a si taktakmi kong an ṭialmi cauk pakhat ka rel i mikiar mikiar timi hi kan i Khrihfa mi ahcun kan zum lo cu mu. Sihmanhsehlaw vawlei cung i khuaruahhar taktak a si ve mi thil cu mikiar kong hi an ṭial. Nan theihmi experience tampi um cio ko lai. Sihmanhsehlaw mah mikiar kong an ṭialmi ahcun pakhat pate Irrawaddy tain lei ah khin phungki cawng ah an umnak aa hla ngai Sagaing taing i a thangmi te a chuakmi pa te kha Irrawaddy taing i phungki cawng pakhat kha A phungki pa min zong a theih i mahka i a umnak zong kha a hngalh i mahka hrawnghrang i thingtoi e zei kan ti lai inntang hrawnghrang i thil umtuning tiang zong kha a hngalh dih in ti ngakchia pa te kha a vun chuak i holh a thiam bakin mahka cun kal ka duh ti si ko. An khuaruahhar i ziah mahka cu kan in kalpi bal ṭung lo zeitin an na hngalh ti si kaw a ngaihchia tuk i keimah hi hlan ah uico ka rak si a ti. A rak mak ngai. Zum cu ka zum lo nain thil hi tuak hau ngai mi tampi um cu. Uico ka rak si i phungki cawng ah Rawlhalmi phungki fa tete nih an ka char i an ka chiah i maka cun ka rak um a ti. Maka i a ummi uico ka si ti si. I uico zong i an va i lo cio rua lo ta. Ani kha a uico arbo ah a si lio ah khin phungki khi zinglei panga eh, pali hrawng kha cun zeilo tong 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 ti an tuk cu kawl lei ah cun makhin phungki ngakchiat te khi an anmah le an biaknak i bia khi an chim tawn hla khi an anmah bia thla an cam hei ti ko si mu ta foinak in thla an cam tawn i mah ahcun mah uico te cu an tum bak i an au bak khin a au ve a rak au lengmang i uico zong i an piang thar kho ko e ka khuaruahhar. Atu inn le kan ah khin Reverend Ya Mawng ti um i thang Hrang Cin ti saruah lai men ka upa Nikhat cu crusade rak ka tuah piak ve ti October thla ah crusade tuah kan kal i annih inn li kan cu theih bantukin tikulh cung i ummi lawng te khi si hna kaw ke kalnak tha lo pum i kan kal cang na cu tin du zong ah ngah lo hrokhrol du zong ngah lo chun i tlak bak hau zeicahtiah ke kalnak tha lo ti chung i um si ma khan kal sa kaw mah an biakinn i ummi uico tum pakhat cu pum ah an kal cang lai ti a theih bak ah hin Khrihfa tampi pumh kan va huam lo lakah an ka kal tak lai ti a phang i mah lawng cungah khan a rannak in hmunhma a la hmasa. Rawl ei ta rih law an ti zong a duh lo an ka kal tak lai ti a phang. Rawl ei an lem zong a duh lo ka khuaruahhar mah uico zong zei uico dik si ve. Ma cun kan kal i Kan i pum ah hin hmun khat khin hnulei nawn te khi a ṭhu i ma cu minung bang khin bia a ngaimi khi lo a va ngeih le ngeih lo cu ka thei ve lo uico ka si ve lo caah asinain ka uar tukmi cu atu hi pray and worship kan fale nih an kan sak piak in hnulei nih nan sa lo cu nan kapi kha nan i cip ṭhep ṭhup i Pathian thangṭhat cu kei ka ca herh lo ti bang a sa lomi nan tam tuk mah uico cu khuaruahhar pray in worship an sak bak ah nuam tuk a sa ve cu ti a tar ta hna chet mah uico cu te ka rak ruah asinain pa nih Koi thawng hla dawh sak ve cu ngai an dai lai a dai ve te ko lai bia na chim le dai te ko lai hla na an sak bu a sa ve lai ati a tuah taktak ka khuaruahhar keimah nih uico tum pakhat ka ngeih ve hoi lo ah ka fale pawl ka ngakṭah pawl hla an sak ah a sa ve hoi A va ki do to hrawng ah khin a um i hla an sa cang ti bak cun a rak tli pumhnak chung a lut i a sa ve. Uico zong hi a piang thar ve um ko rua ka ti. I ma cun ma pa te nih a chimmi cu uico ka rak si i nawl ka rak ngai tuk ti. An ka dawt tuk ti. A sining vialte dawk a chim dih ti cu cauk ah cun mu. Ka nu nih unau pathum an ka hrin ti. Ka nu cu lamkam i a vakmi uico si ti. Hmunthur lakah a ummi hmunthur khi ka nu nih a kan kawlpiak i mah hmunthur khi lak i buh ṭil saṭil hei ti bantuk tirawl khi ka nu nih a kan kawlpiak i kan ngakchia lio kan rak ei te. Ka u hi le ka farte pakhat um te. Keimah kan si i ka u hi mirum nih an i lak te. Amah chimnak bia kai ka. lak. Ka farte hi latu ngei lo ti nu nu cu an duh lo ti. Kei hi phungki ngakchia pawl nih an ka cawi i khi phungki rawl khi an ka pek ti an ei bak khi. An khin an ka dawt tuk i ka uico hawi nih an ka nahchuah i ka mei lak an ka tan ti an ka kauh ti. Mata khe mi tu ti an ka sak ti. Ka min ah mi tu ka rak si ti. A chim ve mi cu khuaruahhar tak si. Ka far te hi ka ngai tuk i a caan caan ah ka va len tawn ah hin a van chia i cawmtu ngei ve lo hrat kan ti cu. Kawl i a hmuh lo ahcun a fiar ti. Ruangah cun tuan ah an rak thah mi nih. Ka u hi ka va leng tawn i mirum inn um cu aa uah tuk e ti. Ka nau nih a rak ka leng ti men hi a ka thei lo i ka nau ti ong a ka ruat lo i an inn pawng ka hel i ka u ka ngai tuk tiah ka va len ah hin thilo nung lo in a ka bauh i mirum nawl a cawng i mirum uah in aa uah ti. Uico zong hi uico mirum inn hi um uico hi an i uah ruat ah ka u hi ngeih ka ngai tuk tawn i ka u le ka nau te hi ka far te ka ngai tuk tawn i ka va len tawn ah ka u cu aa uah tuk a ka chawn duh lo ti. Sorry, zaangfahnak te ka vun chawn tak le mu. Hello sia. Hello. Ah, tu hi phung ka chim lio i zan eh, sumlam 12 rak ka chawn te mu. GS GS cu ṭih pah an hau. Kan uktu a si. Uh, makha si. A nau a farte kong ah a ngaih a chia tuk. A u kong ah a lung a fak. A uah tuk te. Mah tiang cu a theih dih. Mah hnu ah cun ruah lo pi in phungki cawng a kan lengmi motor nih a hnulei a sohnak ah a ka pah i ka rak thi ti si. Ka rak thi i mah lio ah cun minu pakhat kha maka khan nau ngei dingmi zong kha a si ve rua mah motor ngeitu kha. Mah kha nau a ngeih lai ah khan nat min tiah ti ve cu mu. Nat min nih khan ka thlarau kha a lak i mah minu sinah khan a sanh a ti. Cun mah minu cu nih cun a ka hrin ti si. Ei Sagaing Taing ah ni cu chuak. A rak umnak phungki cawng cu Ayawati Taing ah a si. An kalpi i a ngakchiat lio te ahcun a ngakchiat lio i uico a rak si lio a bawhnak inn tang te nak khan phungki cawng tang ah khan a vak. Uico hawi nih khan an rak kulh, an rak bauh, an rak lawmh. Phungki pa nih a zoh i zeitin na si tiah a hal tikah a chim tikah mi tu na si maw tiah a ti. A si keimah ka min cu mi tu ka si tiah a ti ti si. Mikiar kong tuak ve men u. I cucaah cun vawlei cung ah hin thlarau hi tam tuk um i kan i Khrihfa mi nih direct in vancung ah kan kai lai tiah kan zumh. A cheukhat nih reverse timi hin thil ṭha na tuah si ahcun uico zong in minung ah can khawh, minung zong in uico ah can khawh tiin kan i thleng thluahmah lai ti Buddhist nih an zumh. Annih an i tinh ngam taktakmi cu khi mirum va si i oh, sorry minung va si i a rum deuhmi Pathian a theimi bantuk va si khi annih nih an i tinhmi khi si ko. Cu tikah minung hi khua kan kal kun lai. Aho cawnpiaknak le aho zumhnak hi dah a dik kun hnga? Zakhat ah zakhat cun kan hrihfiah kho ve hna lai lo nain ruah ti ko tuah hna usih ti te khi tlawmte ka duh. Ituta cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun na kal ko lai ti si ko. Khoika na kal lai? Hell ah na kal lai? Vancung ah na kal lai? Timi kha si i khatalei kam ah kan zum lo kan ti ko bu ah khin atu HBC mission field ka rak tlaih lio ah khin Majikong khua timi um padan lon ah khin mah cun Reverend Uk Loi kha a rak um i HBC nih kan center ah kan rak man. Mah cun ka kal lengmang i ka kal lengmang lio ah minu pakhat nih naute a rak i puak i a min ah Sakhi ti an sak. Amah a si holh cun Sakhi an ti. Sakhi ti an sak i mah cu kei zong cu ka hmurka cu va tam tuk sual ruat ah Sakhi timi a sullam cu a si ka ti cun G an ti tikah Sakhi khi maw ka ti tikah aw an ti. Ah minung mi nih sakhi sak cu a hum lo ka ti. Sa duh hlah u ka ti. An ka chimh ve mi cu mah nu hi sakhi in a kirmi si ti sawi. Cu bantuk ton lo le ton lo kha ka va i tong. Mah cu sakhi na kir ti sawi i ma lio ah khin si. Ka khuaruahhar i kha sakhi cu a si ding cu chim tuah seh ka ti. Chim pe hoi i Zanlei sang te ah khin ti ka ding lai te tiva ka pan i pa hre pa zong si lo hngalh lo. Ka u van lal pa zong si lo hngalh lo. Mah lio ah cun sakap pa nih a ka pel a ka pel ka hnak ka kai ka thi ti si ko. Lo lam tlung kha an rak ra i cu bantuk mi nih cun cawleng ah a rak tlungmi lo lam tlung ah khan nau pawi um i mah chungah cu a ka khumh te. Mah cun kei zong minung ah kaa cang ti kha si. Ngakchia te nih cun a ka chimh. Keimah hna bak nih ka theih. Sia uk lui nih khan chim dih chim dih chim dih a ti. A ka chimh. Ma cu zeitin an si kan ti tikah an ka kahnak ka ti ka a zak tang te hin hmape um. Sakhi ka si lio an ka kah ka thi. Ka thi ka theih ko ti si. Mah kha ni kum kum sa ah an khua ka phan ṭhan. Ka phan i ka lung ah chuak ai sakhi kha ta zeidah lawh cang tiah ka ti. Cawng si ama si cang hen ti. A angki rang te le an hring te he cun va au ko to sakhi cu zoh ka duh ka ti. A rak ra ve taktak. Siapa na thei man te an rak ka theih ve rih i aa nuam. Sakhi na bo ah hi zeitin he si ka ti. Aa hngalh ko. Ka khuaruahhar a tampi ka tonmi. Ima vial cu siseh law hihi ta zeidah a hmaan deuh? A si kho ma si kho lo? Kanmah Lairam zongah Hakha zongah nan chim cuahmah mi kan ngakchia lo kan theih cuahmah mi hna tampi an um. Bible in kan zoh ah le mikir timi um lo. Zeitin a si kun? Zumhnak hi tuak lo awk ṭha lo. Sihmanhsehlaw kan hngalh khawhmi cu hell timi hi a tak le ngaingai ahcun Pathian um lonak hmun i va um khi hell si ko. Pathian he i ṭhen hi hell si ko. Pathian sin phanh lo hi hell va tlak khi si ko. Cucu pakhatnak. Pahnihnak ah Holland siang kai lio ah Billy Graham nih a kan cawnpiakmi bia pakhat cu Paul nih nan tuh bangin nan zun lai timi bia a um ee ti. Bible ah mu na tuh bantukin na zun lai. Na tuhmi kha zeidah a si? Na tuh lomi cu na zun bal lai lo ti kha a si tikah Pathian nih minung hi chance a pek ko ee ti. Chance a pek. I minung nih nang le kei nih cun Pathian vancung khua bak ah phak ding bak ah kan tuhmi si. A kan khamh lai, ka Pathian sinah ka phak lai. Zei thingkung cung i khuachia zong ka cang hlei lai lo. Anih cu khuachia zong an i cang kho cu, muthla zong an i cang kho cu, muthla men ah khin a sual em em mi muthla an i cang kho cu. Buddha bada zumhnak mu. Ma cun minung ah an i cang kho cu, minung zong ah cun a sifak em em mi ah khin an i cang kho cu. Ma cun muidawh em em zong ah khin a tuah a ṭhat ahcun aa cang lai. Million ngai aa cang lai. Hi te bantuk khi annih cu an zumhmi khi tam tuk kaw. Khakha annih nih an tuhmi si. An tuhmi si. Cun kannih kan tuhmi cu si lo. Kei cu ka Bawipa ka Pathian nih ka caah ka thihpiak cang caah kei cu ka thih tikah hi vawlei pumpi ka pumsapi ka kaltak tikah ka thlarau cu Bawipa sinah aa din lai kan ti. Jesuh zong nih mah cu bak cu a kan cawnpiak. Cucaah cun nihin ah na zumhmi cu khuachia vangthlu si ding ah na zum lo. Nang le kei nih kan zumhmi cu pennak chungah luh ding kha kan i zumh. Cucaah cun Billy Graham nih timi cu Pathian hi minung kan tuh ning tein zun dingah a kan chiahpiak rih. Sihmanhsehlaw donghnak bik ni biaceihnak ni ahcun an umnak hmun paoh in an rak chuak lai. Korin dal 15 khi ṭha tein va rel te. Dal 15 chungah tling tein ṭial dih. An rak chuak lai i Bawipa hmaika ahcun an khuk an i bil lai i biaceih an si te lai. Nunnak cauk chung i a min aa ṭial lomi paoh kha mah tikah cun hell ah cun an kal lai timi kha um tikah kan minung ruahnak hi cu a caan ah har pah. Keimah zong nih zakhat ah zakhat cu piang cik cek cu kan chim kho hna lai lo. Billy Graham, sorry, kan pa David Van Bik chim bang mu ka thi i ka va kal i ka va ton tak i ka rak kir dah ti lo ahcun kan thi hlan ahcun zakhat zakhat cu mati bak cun a si ko ti cu ka chim ngam lai lo nain kan Bible kal ning keimah hmuh tawk te ka zoh tikah mi nih an ka cawnpiak mi te kan sia te an kan cawnpiak mi tawk te ka zoh tikah nang le kei cu van ah kan kal ko lai, na thin phang hlah. Bawipa nih a kan tinhpiak cangmi bak si ko. Amah nih bia a kan kamhmi bak si ko. A zei na kir hlei lai lo, kir zong va i tim len hlah. Hi vawlei pi kir hnu awk tlak lo cu. Tlaihchan awk a tlak lo, atu men nih kan rak phan laklawh cang i minung kan rak si laklawh cang i a taktak ah cu kan minung sinak hi lungretheihnak lawng ti si ko cu. Retheihnak ram, sifahnak ram, naute kan vun ngei i kan vun i lawm tuk. Tlawmpal ah kan i lawm tukmi zei maw can ah naute caah ngaihchiatnak maw silo nu le pa ngaihchiatnak maw, vawleicung mi hi donghnak bik ah ngaihchiatnak lawng te kan cat dih ko. Cucu kan i chuahchan si ko. Vawlei hi cu a taktak te ahcun kan i lawm caan cu hi can te si. Hi can te si. Tlawmpal luklak ah kan ṭap kan ai lai. Cu lawng cu vawlei mi nih kan chuahchan si ko. I cucaah cun nihin ah hin ruah ti ko na usih ti ka duhmi cu Pathian hi a um ko timi hi zum ko. Pathian hi a um hrimhrim. Jesuh zong nih chim kha mu Nicodemus sinah thlitu bantuk a si ti. Zohmen thlitu atu kan sinah thlitu um um lo. Thlitu um cu dawp men. Thli um lo nak kan dawp a um lo cu. Thli um ca kan vun dawp i kan cuap kan tha kan lung a dam tuk cu. Thli um. Sinain mah thli hi na ka in chem men chuak ko cu. Tlai. Na tlai kho maw? Tlai kho. A mui um maw? Um lo. Cucaah cun cu ve bantukin thlarau zong hi na pawng ah um ko. Na tawng kho lo. Na hmu kho lo. Thlitu hi na tawng kho lo, na hmu kho lo nain thlitu um hlah seh law na thi ko lai cu ta. Cu ve bantukin Pathian thlarau hi kan sinah um hlah seh law kan thi fawn lai. Pathian hi a um hrimhrim timi kha zum ko. Pahnihnak ah Pathian nih vawlei cung mi vialte hi khamhnak mu hna seh ti a duhtu, a sehertu a si caah Pathian nih a kan khamh timi kha zum ko. Pathian nih a ka khamh zum ko. A pathumnak ah Pathian nih a ka zohkhenh timi hi zum ko. A ka zohkhenh timi kha zum. Zeicah? Ei awk le din awk ah nan lungre thei hlah u. Fenh awk le ei awk ah nan lungre thei hlah u. Zu le va men nih rawl lo in um bel ṭung lo. Nannih cu kan zohkhenh hna lai ti tu Pathian um cu si lo mei. Cucaah cun zei bantuk thil kan va ton zongah zei bantuk kan phak sual zongah a ka bawmh lai timi kha zakhat ah zakhat zum ko hna usih. Cucaah cun tutan ah hin kan Pathian nih mi vialte nih khamnak mu hna seh ti a duh. Cun biatak kha hngal hna seh ti a duh ti bantukin cu biatak cu Pathian a um. Pathian nih a kan dawt, a kan khamh. Pathian nih a kan bawmh, a kan zohkhenh timi kha zum hna usih ti khi ka duh. Bible nih cucu a duhmi cu si. Cucaah cun thupi kan ruah khawh lo zongah a poi lo. Kan ruah khawh len zongah zeisan a tlai lo. Pathian a um, Pathian nih a ka khamh, Pathian nih a ka bawmh. Hi thil pathum cu rak philh hrim hrim hlah u. Khrihfa mi nih kan herh cemmi si. Kan herh cemmi si. Cucaah cun vawlei cungah cun Pathian um lo ti zong um zei phun um i hi khat ah Mark thawngṭha dal hranak chung i khin kan zoh tikah Jesuh khual a tlawng i mibupi nih cun an rak naih i thawngṭha chimmi kha ngaih an duh tuk i an rak panh cuahmah. Mah lio ah cun hnulei tein Bartimu timi mitcaw pa te kha a um ve. Khuaruahhar bak si. Bartimu nih a theih tawnmi cu hi pa hi Nazareth khuami Jesuh hi mizaw a damter hna, mi a bawm hna, a thimi a thawhter timi kha a hna nih theih. Sinain a mit nih cun Jesuh cu a hmu bal lo. Mi nih an kal cuahmah lio ah Bartimu nih zei a ti? Thangpi Nazareth khuami Jesuh rak ka philh hin sawh hlah, rak ka philh hin sawh hlah. Rak ka lanhtak hlah, rak ka lanhtak hlah te Bartimu nih a au a ti. Kan cathiang ah Jesuh nih a kaltak. Kal thluahmah ko. A pawng i ummi nih Bartimu hna nih chet au hlah khi a kal cuahmah ko khi dai um ko nangmah le na rian kha ṭuan ko an ti. Sihmanhsehlaw kan cathiang ka uar tukmi cu thang chinchin in a au. Zumhnak cu phih phung si lo. Thlo khawhmi zumhnak a si awk si lo. Thang chinchin in Bartimu au. Nihin ah zumhnak kan i phih kanh. Khawhmi zumhnak lawng kan ngeih rih cun kan zumhnak a hme tuk. Thang chinchin in au. Bartimu Jesuh nih a aw a theihpiak. Jesuh hi khuaruahhar si ve mi a tuahsernak tete ka zoh tikah Bible chung ka hmuh tikah khalomi cu Bartimu mitcaw si a hngalh ko. Mitcaw mi nih zeitin an lam an kal tikah an, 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 an i harh timi theih ko. Jesuh nih a fuk lo. Oh, Bartimu kha kan ra ṭhut ra kha khoi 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 tiah Jesuh nih a kal hnawh lo. Amak Bartimu rak ra ka sinah a ti. Mitcaw mi ca i va fuh maw a fawi deuh? Mit a au mi nih va panh dah fawi deuh? Jesuh nih a panh ah fawi deuh ko. Sihmanhsehlaw Jesuh nih rak ra a ti. A caan caan ah cun khamhnak hmuhnak ah hin peknak a hau ve cu. Pumpeknak a hau ve cu. Pumpeknak tel lo in ngah lo cu. Lazarus nih, oh sorry, Bartimu nih a puan kha phuhlut a hlonh i a pet ti kan Bible ca nih. Jesuh lei bai pan a pet i Jesuh hmai khan a va phan. Fawi talek si lo cu. Fawi talek si lo cu. Na ka zumh lo ahcun na mit i ṭem ka te hin khi lam tiang khi thli in ti na selaw nan ngamh hnga ma? Ah, ka ril lai, ka ril lai, ka thlu lai, ah, ka kok kiak lai, ka ke ka in lai kan ti dih ko lai. Khi inn tual i keih ah khin a lian nih tangka ting an chiah piak hna. Na mit an chinh lai, kal lo lo, a phan hmasa mi nih i lak sa lai ti ci selaw nan kal ngam bal lai lo. Kan ril lai, kan tau lai, zei kan cei lai ti khi si ko lai. Asinain Bartamu cu a autu nawl a petu kha hodah a si ti kha a hngalh i a pet bak ko. Ka kiak le kiak ko ning. Mitcawt leng i kiah chap ding zong kha a ṭih ti lo. Va rilh zong kha a ṭih ti lo, zeiti va si paoh kha ka ṭih ti lo. Zeicahtiah Jesuh nih ra a timi nawl kha Jesuh nih ṭuanvo a ka lak ko lai ti kha a zumh. Cucu zumhnak cu a si cu. Zumhnak timi cu a kal ngam bakmi si hau. Bartimu nih a ka khamh lai i ka mit a ka auter lai ti a zumh ko nain Jesuh nih ra a ti ah khan aya Bawipa zeitindah ka rat ngam hnga i mi vialte nih an ka don dih ka ra kho lai lo khua ka hmu lo ka ril sual lai ma cu si sual lai ma kha si sual lai kan ti si ahcun Bartimu kha Jesuh a tong kho hnga maw? Cucaah cun nihin ah khin Pathian nih kan Pa Pathian nih Bawi Jesuh Khrih nih ka sinah ra a kan ti tikah khin kanmah nih zeihmanh i silh nalh awk um lo. Kal bak hau. Cucaah cun sianginn kan rak kai lio ah Billy Graham nih a chimmi te cu ka uar tuk mi cu faith plus commitment equal to hope a ti. Hihi Khrihfami kan nun ah kan zumhnak an i ṭhenpi awk si ti. Zumhnak timi cu pumpeknak aa fonh lan paohpaoh ahcun nan i ruahchannak an hmu rih lo a ti. Ka zumh na ṭhu peng ko. Ka zumh na cawl hlei lo. Ka zumh na dir hlei lo ahcun zeitin he naa ruahchanmi cu na phanh khawh lai. Na zumh bantukin na pum naa pek hau, commit naa pek hau. Cu naa pek tikah khan naa ruahchanmi kha na co lai a ti Billy Graham nih cun. I cu ve bantukin nihin ah chim ka duhmi cu Bartimu nih a sin i a panh khawhnak cu Jesuh nih a ka damter lai timi kha a zumh. Jesuh ka dam ahcun ka piattana vialte ka sining vialte hi a dih lai ṭhat lei ah a kal dih lai timi kha a zumh. Cu a zumh bantukin Jesuh cu a auh. Jesuh nih nawl a pek i Jesuh sinah khan a panh taktak ruangah aa ruahchanmi khuahmuhnak kha a hmuh. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun Bartimu kha aa ruahchanmi aa hngalh. A duhmi zeidah si a hngalh. Bartimu nih Jesuh a panh tikah Jesuh nih zeidah in tuahpiak ning ti na duh? Kannih hna si usulaw kan lung aa let hnga i a dang zong kan hal sual hnga. Sinain Bartimu cu a duhmi te kha Jesuh sin a phanh tikah Bawipa khuamuh ṭhan ka duh, ceunak hmuh ka duh a ti. Atu ah hin Bawipa nih ka fa zeidah kaan pek lai rak zeidah na duh in ti hna sehlaw mi zeimaw nih motorcycle nan ti men hnga zeimaw nih iPhone nan ti men hnga mi zeimaw nih cun motor ka kan ti men hnga inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha kan ti men hnga sihmanhsehlaw Bawipa kan panh tikah zeidah kan hal lai Vancung pennak hal ding a si. Na pennak caah kan hal awk a si. Tahchunhnak pakhat pa nih a kan chimh i mipa pakhat hi thla a cam ah hin a zai tuk an ti. Kan pu zong um zong nan um sual ko lai. Thlacam ah hin zeitik hmanh ah a lung a tling bal lo. Kan nih chung hin an kan dak kan daw deuh lo. An nih chung hin a dawt deuh hna. An nih khi thluachuah an hmu kan nih hi zei theng kan hmu lo hi ti bantuk rumro. Pathian hi a cheuhra cheukhat zong ka pek ve ko ṭung. Ya rawl ul thlacam zong kal ve ko ṭung. Tlang rianṭuan zong ah kaa thawh ve ko ṭung. Biakinn rianṭuan zong kaa thawh ve ko ṭung ti a phunzai mi an tam tuk. Pathian nih nikhat cu zan ih lio ah a uh tuk hringhran na ka pe lo na ka daw lo na ka zaangfah lo na ka thleidan ti rumro khan ti tikah khan Pathian nih nikhat cu kha si ahcun ka fa tu hrimhrim ah na duhmi ka hal kan pek lai a ti an ti mipa nih khan a mang ahcun a mang tiang a hak kau rua ta Ah, zeidah ka hal lai Pathian hi? Innpa le chakthlang vialte, sang le veng vialte ka a ṭhawng bik le a ngei bik le orza ana a ngei bik ka si khawh nakhnga a ti. Zeidah a ṭha bik lai? Hi mi hna nih an ka dek tuk, an ka serhsat tuk. Tiah tiah ruah ruah ruah. Ka rum ahcun mu ka uk dih ve ko hna lai a ti. Rum kha duh tuk i Bawipa ka tonghmi paoh sui cang seh. La ko ve ning ti. Ka tonghmi paoh si cang seh. Bawipa nih e kha na ka hal lengmang i kan pek lo tikah lo na ti. Tein si ko kun seh tiah na tonghmi paoh si cannak nawl kan pek. A lawm tuk. Zingka cu a tho zokzok i a va tli an inn tual ah lungtum nganpi a ṭhial zong an rak ṭhial khawh lomi kha a va tongh ciammam sui ah cang taktak an ti. Allo chuak tuah u hora a ka gamh mirum ka si ve cang hi aa tler khawng i nan dihlak in kan cawk hna lai a ti an khuapi kha cawk dih bak a ti a tokmi cu ngan tuk ve cu mu sui mah khan aa lawm tuk lio ah khan a fapa te kha a pa a au tuk tikah a lau i a fapa ngeihchut te fangkhat te a va tli i ka pa zeidah zeidah ti ra tuah ka fa hi zak zoh men tiah ti a fapa cu vun tongh ciammam i sui ah a cang ve ai ya amah nih pe hal cu ka tonghmi paoh sui cang seh ti tik cu a fapa cu a tok le cangka a fapa cu sui fa a cang e ya mi hi bakal ban lo ve si cang hi ti inn ah cun a kal i an nu nih zeidah cang a ti ai ka tawng la ka tawng la ka nei la ka nei la a nupi a dawt tuk mi a tawng ngam ti lo An nupi nih ke zeiti awk ṭhan na rawl ṭam tuk. Rawl kaan sak lai maw ti e. Zanlei sang ah cun an ngaihchia tuk a fapa cu sui ah cang cang. Lungtumpi aa can lio ah cun aa nuam ko nain a fapa taktak sui a vun i can tikah cun a fapa ngai a ṭap. An nu nih kha zeiti awk ṭha rawl te ei ko rih ti. Pakan te cu a rak put i an dan pakan kha vun tongh cem sui pakan ah aa cang. E sui pakan i rawl ei ding pi pe sang hi kan ti. Mah lio ahcun darkeu a rak pek, sui darkeu. An nu nih bu a rak suah, a vun tong i sui bu. An nu nih arsa a vun pek, a vun tong i sui arsa. A ei kho ti lo pakhat men. Zia zeidah si ti. Zahan ka mang ah pei Pathian a ra i Ka hat kan halmi na ka pe bal lo, na ka daw lo, annih chung lawng na dawt hna, annih chung lawng na dawt hna na ti. Na ka u tuk hringhran, ka fa zeidah na duh tiah a ka ti i ka tokmi paoh sui cang seh tiah ka Pathian ka hal i atu hi Pathian nih a ka pek taktak i hihi si ko. Ei awk a ṭha lomi a hal cang. Nunnak taktak a si ti lomi kha a hal mel sual. A tak te kha biatak kha a hal thiam lo an ti. Cu ve bantukin tu hna hi kha ṭhepa rak ka hal tuah law Laimi nih an ngeih bal lomi vanlawng ka duh cu kan nun hi Pathian sinah amah duh ning tein amah duhnak tein hal thiam zong a hau. Hal thiam zong a hau. Cucaah cun zumhnak in a fukmi Bartimu cu a mit a au. Cucaah cun nihin ah zumhnak in Pathian hi fuk ko u. Jesuh Khrih hi na mit aan autertu si. Na thlarau mit aan auter lai. Na thlarau mit a auter cang ahcun thlarau nun naa fiang thluahmah lai. Naa fiang thluahmah lai. Bartimu nih Jesuh a panh i a fuh bantukin ralṭha tein fuk ko. Nang zumhnak in Jesuh kha fuk ko timi kha un chim ka duh. Cucaah cun zumhnak kan timi hi ka hin kan vun kal than rih mi cu kum 12 tiang thi a chuakmi nu kha vun tuak men a fawi te lo cu. A tuanbia kha Baibal thiampa pakhat nih a ṭialmi cu hitihin a si. Kan Baibal chungah cun mah tiangpi cu um lo lai. Susanna hi kum 12 tiang thi a chuakmi nu cu a rak si. Muidawh te a si an ti. Va a ngei. Asinain Judah mi hna nih phung an ngeihmi cu Nuphung an hngalh lio an vale nih an tawng lai lo ti si. An neih hna lai lo ti si. Cu tikah va cu ngei men sehlaw a va nih neih awk a ṭha ti lo. A chuak zungzal. A dam kho ti lo. Cu tikah a va nih a kaltak. Lungtling tein an nupa tein kha zeiti awk ṭha lo. Na dam ve ti lo i kumpi kum li chung kan hngah. Na dam khawh ve ti lo tikah cun atu cu i ṭhen ko usih. Kei zong nupi dang ka ngei cang lai. Min thutnak tein aa congh aa hrap awk ding a simi aa za in tangka kha a chiah tak i a dawt tuk ko nain a dam tuk khawh ti lo caah a kal tak tiah an ti. Bible lo wuthu ṭialmi pa nih a ṭial. A kal takmi nu a si an ti. Cuticun anih kha kum 12 chung cu zawtnak nih a tlak tikah leng a chuak ngam lo. Zeicah leng a chuah ngam lo ti cun Judah mi hna nih nuphung hngalh lio i leng i kan chuah sual i pakhatkhat nih anih hi mah cu a si lio a si ti an hngalh ahcun lung in thilak chehnak nawl an ngei. Mithur na si. Mithur mi nih zeicahdah mithiang mi na sin na rat ti a si i mah cah cun lung in thilak cheh kha nawl kha an ngei. A vanchiat ahcun a thi colh ding kha si. Cucaah cun amah le a sining te an pa nih a kaltakmi tangka te khan aa hramh lengmang, aa hramh lengmang, aa hramh lengmang i an ngeih zong nih a celh ti lo i a phaisa le a tangka a ngeih vialte a dih. A cungah hin ruahchannak zeihmanh a um ti lo hnu ah Nazareth khuami Jesuh damter khotu a si ti kha a hngalh. Bartimu nih cun Bawipa ka lanhtak hlah tiah a au nain cu minu nih cun a au ngam lo. Zeicahtiah lung in an cheh lai. Mi lakah chuah phung si lo. Puan aa ei zungzal i aa thup. Mithmai a bi, zeitluk in dah a re theih lai. Zeitluk in dah zalennak a ngeih lo. Inn tual te a ṭhut lio ah mi an rat ahcun liklak inn chung ah tlik colh hau, thuh hau. A nunnak hi a fah lai ning khi. Nikhat cu Nazareth khuami Jesuh a ra ti theih tikah puan aa men a hmai zong lang loin aa met aa met. Jesuh ka zaangfah ve ko ti va nawl men kha a ṭih. Mi nih mah karlak te an ka theih sual lai tikah phang. A va kal i Jesuh puan ki te kha a kut in a tongh. Kei cu ka nawl ngam lai lo. Kei cu bia ka ruah ngam lai lo. Sinain a puan ki te ka tongh ahcun ka dam ko hnga dakaw tiah zumhnak a ngei. Jesuh a tak hmanh a tawng ngam lo. A puan ki te khi a va tongh. Toidornak tein Jesuh sinin ṭhawnnak a chuak. Jesuh nih a hngalh. Hodah ka puan a ka tawng? Ah, Bawipa, mi mah liangluang nih an in nok liangluang mi cu na puan tongtu cu kan kan hngalh lai. Salo, zumhnak in a tawngmi um. Zumhnak in a tawngmi um. Mah tik nu lawng ah Bawipa keimah ka si ti i Jesuh nih na zumhnak in na dam ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in a sunlawi. A caah zeitluk in aa lawmh lai. Mah belte cu Jesuh puanki a tongh hlan le a inn i a pawhnak karlak ah khin a ca ṭih a nungmi tam tuk. Thih a fawite, a tam tuk hi harnak ton khawh si. Sihmanhsehlaw minu nih cun zei thil nih ka cungah ka tlung hmanh sehlaw zei bantuk thil hmanh hi ka sinah harnak tlung hmanh seh Jesuh puan ka tongh lai ti bakin a pok i a va tongh taktak tikah Pathian nih damnak a pek. Cucaah cun Jesuh hi an damtertu a si. Jesuh hi na thinlung, na taksa, na thlarau khamhtu a si. A puanki zeitindah ka tongh khawh lai tiin a fukmi sika i zuam. Minu nih cun Jesuh cu a chawn ngam lo cu, a bia ngam lo cu. Biak awk dingah kaa tlak bak lo timi a si ko cu. Minung hi kan i can cio lo i mu. Mi zeimaw nih cun mi hmai ah langhngan tein kan chuak ngam hnga i langhngan tein tette kan khan ngam hnga i thla kan cam ngam hnga i Pathian kan thangṭhat ngam ngam ko hnga nain kum 12 thichuak nu bang mah lei kap ah chambaunak timi hi kan rak ngei hnga i pulpit par te zong a kai ngam bak lomi nan um ko hnga. A poi lo. Jesuh puanki a tok tein a tok phot ahcun Bawipa nih aan dawt ko dakaw. Aan dawt ko dakaw. Na thil a va chiat tuk i na rim a va nam tuk i na minung hawi nih an in fih tuk ko hmanh ah Bawipa nih a kan fih bak lo. A kan fih bak lo. Na si a fah i ka si a va fah tuk i kan va har tuk i Mi mai khap lo in lei le rai he kan um i lam kan vun chuah bak inn leng kan chuah bak ah leiba coptu an ra i kan ṭih tuk hringhran i inn chungah kan i thup peng ko zong ah a poi lo. Jesuh kha vun fuk ko hen. Jesuh puanki na tong ahcun na cham khawh lomi na leiba. Kum dawt lila kan inn an kan den ah kan dok ui siar phurung in kan i phurung i kan holh ngam lo cu. Ka kawi ti te hmanh in kan ti ngam ti hna lo cu. An hmai kan khap ter cu. Mah bet bet ah cun me zei maw nih an hei kan khok chap chap rih hoi. A zei tik ah na ka cham lai mi hrokhrol pa an vun ti ahcun a chim awk um ti bak lo cu. Vawlei khor khor a chung i pil lawng ka tang cang. Cu tluk in har ko. Sihmanhsehlaw na ngaihchia hlah. Kum 12 thichuak nu ahohmanh a tong ngam hna lo i inn tual i nitlak a toh lio men ah mi an rat ahcun a ṭih hna i inn chungah a lut. Kei cu lung in an ka cheh sual lai a ti. Sihmanhsehlaw cu minu cu Jesuh puan a ki te lawng khin ko tong ko cu. A ki te lawng tong ko cu. Cucu Jesuh nih a khamh ko. Na leiba vialte an champiak khawh. Na thilrit vialte an phorhpiak khawh. Na zawtnak vialte an damter khawh. Na thlarau kha an khamh khotu cu Jesuh a si. Cu Jesuh dawtnak cu nizan i kan chimmi kha a si ko. Vel kan ngeih hna caah kan khamh hna. Misual kan si ko lio ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu kan thi a ti. Cucaah cun nihin ah hin cucu na zumh i Jesuh cu na panh i Jesuh cu na fuh i Jesuh cu naa tlaih si ahcun mitcaw pa Bartimu a dam. Kum 12 tiang thi a chuakmi nu a dam. Na thilrit vialte Jesuh sin rak pu ko. Na thilrit vialte Jesuh sin rak pu. Vawlei cung i hawikom ṭha bik cu Jesuh lawng a si. Vawlei cung i hawikom ṭha bik cu Jesuh lawng a si. Rom ralbawipa dirhmun kan zoh ṭhan lai. Rom ralbawipa nih a fapa te a dam lo tikah Jesuh cu a rak panh ve. Ka fapa te damnak ka pek piak ko a ti. Jesuh nih ka ra lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw Rom ralbawipa nih Jesuh cu Bawipa si hlah e, nangmah ra thau lo keimah inn ah cun kanmah inn te hna in nangmah pi vun luh cu a si kho lo. Hika te hin damnak nawl ka pek piak law ka fapa cu dam ko hnga. Zeicahtiah keimah zong ral ka si i ka kuttang mi hna pawl kha ka ṭhutṭhamun in order ka chuah i an zulh ko. Nang cu na ṭhutṭhamun in na umnak paoh in na order na pek khawh ko. Na tuah khawh lomi um lo timi kha Jesuh kha a ti tikah Jesuh nih hi pa bantuk zumhnak Judah ram chung ka hmu lo ti hoi. Kha va kal law na fa cu a dam cang. Jesuh nih Jesuh a kal lo na fa cu a dam cang a ti. Mipa a kir i a fapa te nih inntual in rak don tikah a pa aa lawm tuk. Zeitik ah dah a dam a ti mah lio ah khan a dam. A tuak tikah Jesuh nih na fa a dam ti lio te ah khan a fa kha a rak dam taktak. Bawipa caah cun tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Bawipa caah zeihmanh tuah khawh lomi nei lo. Pathian nih damnak pek khawh ko. Pathian nih a tuah khawh dih. Cucaah cun kan zumhmi Pathian hi zumhtlak Pathian bak a si. Jesuh he aa tongmi zeitik hmanh ah an hmual a pho bal lo. Jesuh aa tongmi hi hohmanh nih an hmual a pho ka hmu bal lo Baibal chungah. Hlawhtlinnak lawng te an ton. Cacun Jesuh kha fuk ko. Zumh ahcun Bartimu nih a fuh ngam bantuk le kum 12 tiang thi a chuakmi nu nih a panh ngam bantukin panh ko. Na panh ngam taktak ahcun Bawipa sunparnak na cungah tlung ko lai. Kha si le thla te kan sak piak siam. In an thei cun khuachia zong an zaam. Zawtnak vial fedawt damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Tho cang law kan damter cang a ti. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Ni lawm ngai. Uh, zumtu nun tiah a min ka auh lai i zumtu tiah kan ti tikah uh, kan hei chim cio ko hnga. A ka zumh ve ko, ka zumh ve ko, zumtu ka si ko kan ti cio ko hnga. Asinain Baibal thiam pawl nih zumtu timi cu hi bantuk thil pathum chungah hi phunthum chungah a nung khomi kha zumtu nun cu a si ti si. I pakhatnak ah zumtu ti a hram kan thawknak cu zumhnak kha kan ngeih a hau. Zumhnak kha zeidah kan zumh lai? Pathian a um. Jesuh Khrih nih ka sualnak a ngaihthiam dih. Jesuh nih a ka khamh. Jesuh nih a ka dawt timi khi kan zumh hrim hau. Cucu kan zumh lo ahcun a si kho lo. Cu na zumhmi cu zeidah si kun hnga? Cucaah cun tunai i ka chim cang bantukin kum 12 tiang thi a chuakmi nu nih a zumhnak cu aa dirpi. Bartimu nih a zumh bantukin a dir. Cu bantuk zumhnak kha a hau. Cucaah cun zumhnak kan timi hi pumpeknak aa tel lo ahcun zumhnak hi pokpalawng si ko. Ka zumh na ti ahcun na zumhmi ah khan na dir ngam bak a hau. Minu nih Jesuh puan a va tonghnak ah khin ti kan tuak sawsawh ahcun aw minu nih a tongh i a dam kan ti. Sinain a va tongh khawhnak hnga ding karlak te ah khin a caah a har tuk. A fawi lo. Sunhsa khan tiah Kawl nih an ti i a sunhsa awk khi ṭih an nungmi tam tuk kha a lonh khawhnak hnga ding kha tampi um ve. Khakha kan tuah ve hau. Hlawt khawh zong hau. Kai he pumpulul chuih ka thiam lo cu. Lian. Pumpulul ka chuih hin amak ka chuih cang lai ka ti hin an ka chuih kat lengmang. Bible sianginn kan kai lio Rangoon kan kai lio ah khin A B C D ti in Matthai, Mark, Luke, Johan ti an kan group an pali an kan ṭhen i pumpulul cu an kan chuihter. Kan i zuam na i zeiti lei khan dik si final kan phan. Final hlan khi cu ka va tli ve lengmang i zeiti khin ka har cu ka tong lo. Final ah cu a thiam le thiam bak kha an i tong ciammam na kaw bek ah an ka chiah hnek i an duh lo. Blender ah an ka chian nek i zeitik hmanh ah bawlung hmai a ra ti lo an ti. Kha si ahcun um ko seh an ti le minung le kan tling huaha lo. E, kan hawipa thiam ngaimi te kha dam tuk lo. Mah khan kei kha zeiti ti awk ṭha lo i a hriang lei te ah khin hmaikal ah an ka chiah. Keimah cun kaa zuam tuk ve. Ka tli zungzal ko. Sinain hap ṭhan ah khin bawlung le ka ke aa tong lo. An ka chut zungzal ko. Sinain ka lung cu dong ve lo cu. Ka tli ve lengmang ko, ka tli ve lengmang ko mino kan si lio kan ti fom cu. Ka thiam thiam lo timi na kan chih hrim kha kan rak duh cio cu e. Mah khan kanmah kan team leader pa kha Kachin pa si. Kan sia pa si. Reverend Zo Mai an ti. Arti le meltu va te na po khe ahi kan dit ni tha tang nak ah kha nam ba lai ding riu ate ka din ka din tutan cu thuat than lai tha zong ka ngei cang arti a ka pek cawnhuk a ka pek ka din ka din i ka lut than lai ka ti ma ahcun kan siapa cu ra ko Phamung ti sia atu hi tei taktak na duh ma ti ka chuih ning kha a duh ti lo si cu tei taktak hin naa tim ma ti ka tim ko sia ka ti tei hi ta na duh ma ti ka duh ko ti i zuam a ka ti dai dara tin lakah i din a ka ti Among tei na duh ma ti ka duh kan mah group nih hin kan tei lai ti hi tah na zum maw ti ka zumh eh ti sia cu mu tei na duh sia cu mu nang vun i din ta ha ka tha chiat ding cu sinain a zawmi pa te kha an hnek Keimah chuih khan cun zeitin hmanh in kal khawh dawh kha si ti lo. A zawmi pa te kha an hnek i kei kha tei ka duh ruangah kaa din. Tei ka duh ruangah kaa zuam kha si lo. Tei ka duh ruangah kaa din i kan an vun chuih ka kawi le pawl nih kawl hnih in an tei hna. Kanmah nih pakhatnak kan hmuh i a ṭha ngai ve ko. Teinak hmuh ve ahcun mu ṭim khat chung mah cu mu khi medal te hna khi an hei koih ve ko cu. A hngal lomi nih cun bawlung chuih thiam tuk an ti. Sinain chuah aa huahmi ka si. Thiam lo lei kap ahcun pakhatnak hmuh. Sinain thil pakhat hi ka ruah ve mi cu teinak kan duh ahcun dinh a herhnak caan tampi um. Sum a herhnak caan tampi um. Tei kan duh ahcun hlawt a herhmi tampi um. Tei le kan duh, hlawt le kan siang lo. Sup le i sum le kan i sum lo. I dinh le kan i din lo. Ahcun teinak hi a ra lem lo. Cucaah cun zumhnak zong ah hin ka zum ko na ti bu ah na peknak um ve lo ahcun a si kho lo cu. Peknak timi hi i sumnak zong um cu, i dinhnak zong um cu, i hneknak zong um cu. Mah cun nangmah le na dirhmun tein a bia bo tukmi, a holh a hak tuk, a holh a ras tukmi kan um ahcun kan i sum deuh zong hau kho men. Thintawi tukmi cu kan i sum deuh zong hau kho men. A hak kau deuhmi cu kan i sum deuh zong hau kho men. Kan i thelh tuk ahcun a ṭhat lem lo ahcun i dinh deuh zong kan hau kho men. Cucaah cun ka din tuk ahcun kaa sum hau cang. Kaa phiat hau cang. Cu bantukin teinak kan duh ahcun tuah a herh tampi pumpeknak a hau. Cun a pahnihnak ah ruahchannak ruahchannak hi a rak herh ngaingai. Atu ah hin Khrihfami tampi nih kan chim ciomi nan vuvai ciomi cu ruahchannak a dih. Hmailei kan nunnak caah kan lung a dong dih. Kan ram ah buainak a ngan. Atu le tu an i kap. Khoika kan kal paoh kan ning a ṭi. Kan fale tete an kan tlaih piak i kan fale cacawnnak le sianginn kainak kha an i laklawh dih. Nan lungre thei pah cio ko le fano ngei pawl cu tlangval ngei pawl cu. Zeitin he kan fale hi mati nan si ahcun hmailei ah zeidah an va can te lai timi hi Nu le pa a simi nih nan ruah ko lai. Pathian nih nihin tiang cu a kan zaangfah i kan zaangfah hram ko seh law kannih hi kan inn le kan lo him rih cu mu. Khi Mandalay le nan zuan ahcun nan hmuh ko lai cu ta. Kan kolonh hrawng i inn vialte mah tluk ṭha ṭha dawr ṭha ṭha an va kangh dih tikah khi bantuk minung hna caah khin a zeitik te la khin dah minung ka cang ṭhan te hnga maw timi khi an i ruat kho te lo cu har bak nizan ah hin ka fanu he kan kir pah ah Kan Thlantlang khuapi kong kan vun ceih i Thlantlang khua hi a zeitik tal ah khin dah zeiti tal khin aa sersiam ti hnga maw timi kan ruat. Kanmah thawk ti lawng in kan ngaihchia. Kan ruat kho ti lo kanmah nih cun. Atu hi inn le lo a him rihmi nan si caah nan lung zong a dai deuh kho rih men. Inn le lo ngei bak te lomi ralzaam a simi hna pawl an dirhmun a fak tuk. Ralzaam a fak tuk ko. Hika hin kan hawikom dawt hna Falam an ra. Daw hna u, bawm hna u nan si khawh tawk in. Ngaithiam hna u, minung an si a palhnak an tuah khawh kho men ko. Pumpak in an palh sualmi zong ngaithiam hna u. Zeitluk in dah ngaih a chiat. Aho men nih an duh lomi si ko. Kan rampi hi zeitik dah a dai ti hnga maw? Har chin lengmang, har chin lengmang, har chin lengmang. Tih bak an um. Pawcawmnak ah a fawi ti lo. Zeitindah kan um lai? Hi dirhmunpi hi zeitindah kan tuak lai? Zalennak kan hmu kho ti tal hnga maw? Nuam te i khuasak le tintuk kha um kho ti hnga maw? Fanu fapa na hi ka zoh hna ka zaang ang fak. Tlawmpal luklak ah tlik le lek an hau hoi le. A har taktak. A har taktak. Nan har cio kan har cio dih. Kei zong fapa fangkhat ka ngei. Nan ka theih ko ta. Ka fa cu a min hmanh ka au lo ka kawi ka timi si. Kawi le fa au in kan i au kan nih cu. Zarkhat ah hin ni thum paoh hi kan mah pa fa kan it ṭi. Malaysia ka va tlawng i zarh hnih ka um i ka fapa he kan it ko. Zarh hnih chung. Amah zong nih ka pa ka sin it ko ti. Aa tluk in kan i daw ve kan mah pa fa cu. Asinain Mandalay ah zan khat te a riah hin ṭhawl rumro in ka ṭhawl. Kal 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 Mandalay cu um hlah. Ka pa ah poi lai lo eh. Na lo. An kan ngiar. An kan ngiar. A har ning hi a nuamh lo khawh ning cu. Innchung khua kha nuam tein thaithawh ei um ti lo. A nu le keimah lawng thaithawh kan ei ah ka fale ka ngai hna. Nan si cio dih ko lai. Nan lungretheih hi. Hi dirhmunpi hi zeitindah kan tuah lai? Covid zawt ling cingah Australia in ka naupa pakhat nih zan ṭimpi ah a thinhun ma si ma a ngaihchiat ma a lungre theih ma si phone a run ka chawnh. Sia Thawng ti hoi ka ti. Pathian hi dawtnak Pathian timi hi a hmaan maw? A ka ti. Pathian kha bia chal a duh i a chalh ngam lo keimah a ka chalh. A si ko, kan Cathiang nih dawtnak Pathian ti a si. Mi vialte a kan dawt. Kei cu kuthawng a si dih tiah ka zum bak lo. Zia ka ti. Ziah mah tluk in dawtnak Pathian si ah ngakṭah tlak a si lomi nih ngakṭah an can dih. Nu le va ṭang an i ṭhen dih. Ziah minung mah tluk in Pathian hi tuarnak dingah Kawl nih cun yes lun de. Ya Pathian nih thlachiat a ruat lo ee. Mah tuk rumro cun a kan tuah. Fak ngai ve cu mu. Covid lio ah nu le va tang a ṭhenmi pa le fa aa ṭhenmi nan um ma um lo cu ka thei lo. Aa ṭhenmi hna cu cun a fak tak tuk aw. Rangoon ah kan hawile pahnih hna hna cu pa fa an si. An pa fa bak in Covid in kan zawn ti phone an ka chawnh. Ho dah kal ngam lai? Kal awk le ṭha lo Rangoon ah. A thaizing kip tu ah an innka an hung lo ee an ti an va bauh tikah cun an pa fa bak an rak thi. Ruak vui tu men ngei lo. An thih men thei hna lo. An thut hnu bak an theih hna. Cu bantuk hna cu a fak tuk cu. Pastor te tam tuk kan si kha. Covid lio ah Kawlram ah. Zeicahdah pastor te tam tuk an thi? Oh, pastor te thlachiat ruah cu hau cang i. Ruak vui lo awk ṭha lo, ruak khum lo awk ṭha lo. Kalemi hrawng pastor pawl ka nau le pawl an tor. Ruak an va vui, ruak an hum, an rak kir, anmah an zaw, an thi. Chantan tim hlan ah pastor ṭhaṭha an thi dih. Mah cucu Australia in ka naupa nih cun phone a ka sent mi cu ngakchia te pahnih innchung khuakar an i dawt tuk a nuam tuk mi mirang hna innchung khuakar an nu le an pa bak an thi. Mah ngakchia hna hi Pathian nih matluk in an zawn a ruah hna lo. Pathian cu zeizong vialte tuah khotu si kho ṭung. Ziah hi na ngakṭah tete an can hi a zaangfak lo maw? Ziah a zoh sawh ko. A thi tuk i Pathian kha va ti ko hen ti awk hin um. Keimah tu cu a ka chat chat la chat la chat la tiah a ka ti chih. E vawlei cungah cun a si ko e ka nau aw. Ni khuachiat zong hi kan ton phung si i ni khuaṭhat zong ton phung si ko. Ruah nih a kan sur tuk caan zong um lai i ni nih a kan linh tuk caan zong um lai. Nai dem te i kan kal caan zong um ko lai. Vawlei hi Pathian nih a donghnak taktak tiang cu a ti lo dakaw. Sizong ah cun amah leikap i a ruah ve mi cu a lung a dong. A lung a dong. Hi vawlei cungah hi mah bantuk thil hi a tam tuk i atu lio kan Kawlram sining kan zoh ṭhan hin ahcun zeitluk in kan ram hi a zeitik ah khin dah va ṭhat te hnga? Zeitin dik nan ruah? Laitlang thlun zong hi ṭih nung ngai cu. Khual nan tlawn nan ṭih cio ko cu. Motor an kan dir tar po an nih duh zong an nih hau. Thlala ong kan vun hun le cang kan ni cia te bak kan um i kan fale hi tu hnu an chuah cun ni cia sak cang hna. Ni cia te bak kan um i mer zim ziam te kan um i an kan rak zong ah okay Jesu ba khamia mer zim ziam te nih hau. Thinhun awk ṭha ti lo. Duhnak langhter awk ṭha ti lo. Kha sia cu zeitindah kan nun kun lai? Zumtu hna zeitindah kan um ve kun lai? Timi te kha vun ruah kai ka duh. I kan ram uktak lei kan vawlei sining kan zoh tikah kan vawlei hi a buai chin thluahmah ko. Zeidah kan can kun lai? Ca pakhat ka relmi Africa ram i Rwanda timi miphun hna ram kong te ka relmi um. Khuaruahhar tuk si ve. Hi hna hi a lenglei zoh ahcun minak ram a si i an nak dih ko. Nain miphun phun hnih an rak um. Rwanda ram ah hin miphun phun hnih an um i pakhat le pakhat an i rem lo i an i that i an i do i miphun pakhat nih pakhat kha man dihlak in ka tuah lai ti pakhat nih man dihlak in ka tuah ve lai ti si an i thua tuk. An ram ah midang nih rak thuat si loin anmah le an miphun chung bak in i thua. U le nau an si ko cu miphun pakhat cu. Cu tluk bak cu an rak i thuah i khattelei kam hi tingriat bak an thi. Minung tingriat bak an thi. Khuaruahhar bak si. Lepkhat na hi tinghra bak an thi. Minung mah vialte thi cu a fawi bak lo cu. An ram hi an lungre thei tuk i UN zong nih i kap ti hlah u, tuah ti hlah u, dai cang u, dai cang u an ti. UN zong nih a thlauh kho bak lo. Vawlei cung ram tampi nih an tlangtlak hna tlangtlak awk bak ṭha lo. caan ahcun hi ram hi vawlei cung in a tlau cang lai ti bak in an rak ruah. Mah miphun hna i an tlau bak lai mati tai tai an i do ahcun an tlau dih cang lai. An ruah hna. Ral cu ṭih a nung tuk. Sinain mah ka cun thil pakhat te a va ummi cu mah ka ram ah hin Khrihfa 300 hrawng an tang an ti. Khrihfa mi hna nih biatak te an ram daihnak ding caah thla an cam. An ram daihnak ding caah Pathian sinah bawmh an hal. Zeitindah kan ram a daih lai timi cu mah Khrihfa 300 nih khan an thei lo. Method. Zeitindah kan tuah hna lai i an daih lai i zeitindah bia kan ruah hna an i komh lai timi kha an thei bak lo. An thei lo. Sinain an zumhmi Pathian sinah an i ruahchanmi Pathian sinah kan ram hin run daihter ko cang kan ram hin run daihter ko cang an halmi cu mah na kha rak that dih hna mah na hi rak that dih hna an ti lo kan ram hi run daihter ko cang kan ram hi run daihter ko cang tiah an 300 ning bak cun thla an rak cam an ti America nih hin a zuan hnawh hna i Kha cabuai cungah kai u, bia i ruah u, remnak tuah u, nan i al lengmang mi hi a ṭhatnak ding i ceih u tiah an ceih, an ti hna, an ti kho bak lo. Sinain Khrihfa mi hna Khrihfa mi hna nih thla an cammi cu kehlei orhlei an zoh lo. Daihnak ca thla an cam. Daihnak ca thla an cam. Atu kan hnulei hrawng zongah thlacamnak agenda tete, program tete Khrihfabu tampi ka kuat hna. Kawlram daihnak caah thlacam bu kan ti i Aung Tet Nyunt te he kan phuah i kan kuat i lai lei zong a phan ma phan lo cu ka thei lo hmailei hmailei deuh ahcun ka rak in kuat te hna lai. Sinain mi zei maw nih cun an duh lo. Ram daihnak ding caah a kaimi cozah hi thluachuah run pe ko ka ti an duh lo. An ka thah deng. Cucu mah le pom ning si ko. An pom ning in a si ve ko kho men ko. Sihmanhsehlaw kan nih nih kan tuah khawhmi le kei nih ka zumh khawh ve mi cu kan ram daihnak ah cun Pathian nih a duh ning in a khan te ko lai. A khan te ko lai. Kan nih nih kan hal ding mi cu ram daihnak lawng si. Hi pa, hi nu, hi nu, hi pa. Kan ti awk a ṭha lo. Pathian fa kan si. Pathian nih kan ram daihnak ding caah rak tuah ko ti lawng hi kan nih kan thlacam khawhmi si. Thla kan cam. Thla an cam, annih zong. Pathian a lianh ning khawh zia cu zumtu hna nih thla an cam ve tikah khin an ram daihnak ding caah Pathian nih a hmanmi thil hi zeipi theng rak si lo. Amak annih cu ramro ramcar an si cu mu. Ti a har ciammam i ti din awk an ngei lo. Mah cu zing a thawh bakin pa paoh nih kan thah hna lai mah miphun hna hi ti an i thawh. Khatalei zong nih i thawh ve i thah lengmang khi si ko. I thah lengmang, i doh lengmang, i ṭhuat lengmang khi si ko. Pathian nih ti a harter ciammam i an ram ah ti um ti lo. Ti a har ling cingah Pathian nih ruahpi surter hoi. Pathian thil ti ka khuaruahhar mi cu. Ruahpi a surter i ruah a tam tuk i an i lawm tuk i mah ruah hang kha an donh i an din. Pathian nih mah khan chungtlik siak san rua. An chungtlik dih. An chungtlik dih. An ram pumpi bak ah an i chawnh dih i chungtlik zawtnak nih tlak hna. Kha kan zuan hnawh law, kan zuan hnawh law tiah ramkip ah bawmh an hal hna tikah America nih a va kal hnawh i kha kan bawmh hna lai. Chungtlik chungpi si kan pek hna lai, damnak budget tangka kan chiah piak hna lai. Sibawi ṭhaṭha kan thlah piak hna lai. Sinain bia ṭha tein nan i ruah lai ma ruah lo. Ei, nam an i kin zongah an tu kho ti lo, an chungtlik in thla an tham ti lo. Meithal an i ken zongah zenthong an rawn kho ti lo, an tha nih. Thih bawh lawng te an ram ah thih bawh lawng te an cang dih cang. Aw, kan zaangfah ko, kan i daw ko cang lai. An ti. Biatak te si cu. Khuaruahhar bak si Pathian nih a tuah cu mu. Chungtlik zawtnak bak in an ram ah daihnak tlung. Khrihfa mi nih thla an cam. Pathian nih hmelchunhnak a pek. Cabuai cung an phan bia an i ruah dih ko. Nihin an ram a ṭhangcho. Cucaah cun kei ka ruahmi cu nihin Khrihfa mi hna kan ram daihnak ca thla cam usih. Na fanu na fapa caah na ruahchannak a dong kho men. Thla cam. Ruahchannak ṭha bik Jesuh Khrih ca kan ca i ruahchannak a kan petu cu amah lawng si. Cucu kannih nih Pathian sin i kan hal i Pathian sin i biatak tein bochannak in kan kal a si ahcun Pathian nih a kan pek ko lai. Kan Bible cu chungah Makada Mari Makada khua i ummi Mari nih khan a tonmi thil kha Jesuh han i tonnak kha vun zoh hmanh usih. A chungah khuachia pasarih an um. Maktiu khuachia pasarih bak nih a tuahmi si. Mah minu Mari hi aa dawh tuk ti si cu. An khuachingchang pa paohpaoh nih an duh dih i ṭhit an duh. Ṭhit an duh. Cun a nu le pa hi mirum bak an si ti si. An khua mirum fa bak si. A mui le aa dawh, a rum le rum, a fim le fim, a ṭhat le ṭha tuk. Mi nih an rak hal i a puai an tuah lai ti babuah khan a khuachia nih rian a ṭuan lamang e. An kal tak lamang. Hohmanh an ṭhi ngam lo. Zeitluk tiang in a sual ti ahcun an khualeng ah a khuachia a puan ahcun an khualeng ah khan chuak i a angki le thil aa phoih i cu bantuk te nak hin mualpho ningzak bak in a um. Khuaruahhar si ve. Ma cu ka chim pa ka lung a chuak mi cu atu tiang hi mu Khrihfabu kan i ralrin hau. Pathian sin ah biatak i biatak ko. Kan nu lei ah ka pu ṭaw kan timi mio ne Ayawadi tai ah theih mi cu nin thei pa ko le lian zong theih men lai. Nga pu ṭaw mio ne Ayawadi tai ah Tingsing khua kha. Ma ka le khin evangelist e wing ke li thong ṭha chim ah ka kal. Ka naupa pakhat ka i ka sin i rian a ṭuanmi ka siapa nih a ka kalpi i Karen church ah ka dua le ka khuaruah pakhat hi Tuchan i khala thlarau chan a si cang kan ti bu ah kaw eih le doih um rih cu tuah le to um rih cu biakinn chung kan i pumh bak ah an thu thluahmah ko buancare to an i phuang an vai Thawngṭha chim ti lo ka nau le ka thla an cam cang. Thlan hripi zong paih dih, or zong pit dih. Karen ram ah ṭihnung ngai khuachia rianṭuannak he ṭihnung taktak. Pastor pa nih kan tei ti rua lo te. Ah, tei lo ngah lo kan tei lai. Kan cam lai. Thlacamnak dah ti lo cu kan nih Khrihfa mi nih kan tuah khomi zeihmanh um lo. Thla kan cam, pumh kan tlolh beh. A dam. Indonesia ram i Papua New Guinea pawl lakah khin khi bantuk i test nak a tam tuk. I tinak hi a tam tuk. An i the ti bak ṭihnung bak a si. Thlacam ṭan ṭan hau. Thlacam ṭhawn hau. Cu bantuk hi Mari hi zong hi zaangfak te si. Khuachia pasarih nih an tuah te. Mualpho lamang ahohmanh an ṭhi duh lo ngaknu dawh te si ko. Angki na aa phoih i aa long aa vang tikah cun zeitin na ka nupi ti awk cu ṭha ti lo ta. An kal tak lengmang, an kal tak lengmang. Donghnak bik ah cun Jesuh han i tong. Jesuh nih mu i a chung i ummi khuachia pasarih kha a hngalh. Jesuh nih A zaangfak tuk i Jesuh nih a ṭhawlpiak. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu minu i aa ruahchannak cu zeihmanh um ti lo cu. Vawlei cungah hin an dih cikcek. A tongmi ca cu a fak tuk ve cu mu. Tongmi ca cu a fak tuk ve cu. Cun cu minu cu a dam i Jesuh hnulei a zulh. Jesuh hnulei a zulh. Tlawmpal ah a nu le pa nih an thih tak i tlangval nih an rak len. Ṭhit le lak an duh. Za cang seh, vawlei hi cu um ko cang seh a ti. A ngeih le chiah kha zuar i Jesuh le lamkaltu pawl an khualtlawnnak kum thum le cheu an khualtlawnnak ah khan hi minu nih hin dawkaw tam tuk a rak cawm hna ti si cu. Minu nih hin a rak cawm hna ti si cu. Zeicah a chung i ummi khuachia nih a nunnak cu a hrawh dih cang i zeitin hmailei a nunnak caah a si kho ti lomi kha Jesuh he an vun i ton tikah cun ruahchannak tam tuk in a nung kho cu. Cu a nun khawh ruangah cun Jesuh kha a zulh peng i Jesuh vailamtahnak i an tar zongah khan a pawng te a um. Jesuh thawhṭhan zing zongah khan a hmasa bik a va hmumi chungah khan aa tel. Cucaah cun ruahchannak in kan nung hna lai. Kan chungah khuachia pali dah um. A kan ṭemṭawntu le a kan hrawktu, thatlonak lam ah a kan kalpitu, a kan pialpitu minu hna cu khuachia pasarih bak nih umpi an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh caah cun a har lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih khuachia a tei. Satan a tei. Cucaah cun Jesuh min in Satan cu kan tei lai. Jesuh min in Satan cu kan tei lai. Minu nih ruahchannak a ngeih khawhnak cu Jesuh he an i tonnak ruangah khan a si. Cun a donghnak lei kap te i vun chim ka duhmi cu Khrihfa nunning timi ahcun dawtnak a si. A pakhatnak ahcun zumhnak, zumhnak bakin fuk. A pahnihnak ahcun harnak na tong ko lai, na lungdong hlah, ruahchannak ngei. Pathian kha chim lengmang ko, Pathian nih an lai. Pathian nih an bawmh hrim lai. Vawlei cungah hin harnak a tong bal lomi ahohmanh um lo. Atu BBC zeilo America i zei kan ti lai muidawh zuamnak hei ti bantuk zuamnak tete i Nikrupa lukawng pi khi a min ka vun philh sual cu Nikrupa lukawng pa pi bia a chim lengmang mi entertainment a tuah tu khi mah pa khi a bo ah khi vun zoh tikah thazaang ka la ngai cu. Khi pa khi a nu le pa i Pathian an dawt tuk. Nikru si. Mah cun an nu le pa nih thla an campi tuk i thlacam a ṭhawng tukmi si ti si. A ngakchiat lio ah hin a holh aa. Atu khi duh tawk in bia a chim cu vawlei cung a ngaimi paoh cu a kan nihter lengmang cu mu. Mi a nuamhter ngai cu. Sianginn a kai ah hin nikru cu vun si chapchap. A mui nih le va chia em em. Cun holh nih le va at tikah khin saya te nih khin nang na ngan tikah zei na tuah lai ti an ti te khin kan ngakchiat lio an kan ti cio bang. Ma cu ka tuah lai, ma cu ka tuah lai, ma cu ka tuah lai ti an chim ah khin anih cu khi bantuk ha tah min ta khi ka tuan lai a ti zungzal ti si cu. An nih sawi a dang mah i ha tah min ta va tuan hnga ding cu an na mui hi an ti na holh aa the an ti an nih sawh mi nih an nam nih zeitik men ah mah lio chan ah khan cun mirang le minak thleidannak a ngam tuk tikah mu mithmai ṭha hmu bal lo ti si sinain a nu nih hin thla cam ko thla cam ko a ti zungzal A nu nih thla cam ko, thla cam ko a ti zungzal. Hi cu pa zong cu tawinak in kan chim cun aa zuam ve i sianginn cu kai ve i nupi a ngei, fate a ngei, innchungkhar kha ri a dawt tuk hna i a fa hi a dawt tuk i aa zuam tuk ko nain zeitik hmanh ah khin si kha um lo. Minung hi i zuam paoh ah hi i si kha a si theng rua lo ee. Har timi hi sawm loin amah duh in a rami si cu. Har ka duh ko timi a sawmmi hohmanh um lo cu. Sina ha rei sawm lo bu bak no an ra cu. Hi hi a poi nai mi si. Cu pa zong cu aa zuam tuk, thla a cam tuk, Pathian a duh tuk. Rianṭuan ah zeitik hmanh ah a rawkhrol lo. Sinain thleidannak a tam tuknak ram si tikah a mui kha chia tuk, a nak tuk tikah a boss pawl nih hin a zei huaha lo in an phuah lengmang ti si. Ei a mui zoh ka duh lo rak rak kai ti hlah seh ti. Cutluk in vawlei cung holh in kan chim ahcun mi vanchia a si. Mi vanchia a si. A donghnak bik ah zeitluk tiang in a sifah ti ahcun umnak inn hmanh ngei kho ti lo. A inn hlanmi man meh a pe kho ti lo. A nupi nih ka dua nangmah he kan umṭi nangmah kaan vat ahcun ka paw ṭam zungzal lai. Mah ca cun nangmah duh in rak um ko nupi le fa hmanh a cawm kho lomi cu zeitin ah kan umpi khawh lai a ti i a nupi nih a donghnak bik a fanu te kha a fa te kha pa ma sinu cu ka thei lo ka hliah ti lo ka palh sual lai aa kalpi ti su mah mi pa khi lukawng pa khi aa kalpi i an i kalpi i e kan cawm khawh lel hna lo ta nan ka kal tak le nan kal tak ko lai ta ti Ngaihchia tein um. Motor chia te pakhat ngei an ti. Mah motor chia te chungah cun zan ah iti chun ah rian a ṭuan. Rian a kawl. I rian a hmuh lo tikah mi sin i mi nih an pekmi rawl kha a don ve i mi nih an pekmi rawl kha ei ve. Mah ti cun Pathian sin ah hin bia a hal lengmang. Bawipa, Mah hi cu ka tuahter ve ko. Hatah minta cu ka siter ve ko. Aa thlacam i a hmet tein a sifah i zeihmanh a ngeih lo tiang kha a cam peng. Bawipa hi aa bochan. A mawtaw chiate chungah Baibal a rel thla a cam Pathian kha a nawl peng, a hal peng, a hal peng. Aa tinhmi a hmuh khawh lo zongah a lungrawk lo, zu a ding lo. A nu nih a cawnpiak takmi zumhnak kha fek tein aa tlaih. A pa zumhnak kha fek tein aa tlaih. I nikhat cu ruah lo pi in an khuapawng ah puai pakhat um i mah puai ahcun hatah tayoh sawng capo thiam pawl chungin pakhat pa kha a dam lo i rak kan bawm ta tiah an ti i e ti a va kal i a va bawmh hna i dollar 50 a ngah an ti. Aa nuam tuk ti si. Aa nuam tuk. Maticun minung nunnak hi Pathian nih aa hngalh lo karah a khup le thal a leh ko. A khup le thal leh ko. Lu malak ah cun a min thang ciammam. Atu hoi hi cu a rum ning in khuaruahhar si. Atu America i entertainment an tuahmi te nak khin amah khi Japan ngakchia pa te he kung fu an tuah lio i hoi Japan ngakchia pa te a tuai tu pa kha cu a tuai a rum tuk. A rum tuk. Cucaah cun minung hi kan Lai phungtluk ka uar tuk mi cu khipi va te la khite khite va ti la khipi. A zeitik hmanh ah khin a ngan tuk zong khi va uar hlei awk si hlei lo, a rum tuk mi zong va hngar hlei awk si hlei lo. A hme te zong hi rum khawh si ve ko i a nganpi zong tlak khawh si ko cu. Pathian fa kan si tu hi. Pathian hi kan nawl peng lai i Pathian kan fanh peng ko si ahcun nuhmei fate zong hi mi nganpi aa chuah lai i zei ah na rak rel tawn lomi ka rel tawn lomi nuhmei nu te zong kha ka bawi nu te ti khi fawi te ko cu. Cu Pathian tu hi zum ko hna usih. Pathian hi i bochan hna usih. Ruahchannak tu ma cu si ko. Ruahchannak cu si ko. Kan ngeih ee TV ngeihmi va i ruahchannak in kan ngeih lo bu in Pathian kan i ruahchan ah khan Pathian nih kan tu kan fa hna zong in a sersiam kho ko cu. Mipa nih a ngeihmi a fale cu ralkapbu cantiang fang bantuk a si ti cu mu. Bawm chung i ummi cantiang fang bantuk a si. Ral an rat tikah zeitik hmanh ah a sung bal lo ti ko cu Pathian nih sersiam ko lai. Nan lungdong hlah u. Cun kan fale zong lungdong hlah u. Aya kan nih cu kan lo ko e cawn awk um lo e ba nya ti hlah u. Pathian nih lam khat maw lam khat dik an ser hrim hna lai. Pathian tu kha i bochan u. Mi pa cu umnak ngei lo i ei awk zong ngei ti lo, ihnak zong ngei ti lo i Lamkam ah a motor a dirter i lamkam bak ah motor dirter i a it i khua dei i hmai aa phiah i mi changreu an phawtmi khi a va i donh. America khi ma khi um ve cu. Sifak mi hna khi rawl lo tak cu an thi lai ti an phang i changreu khi an phawt hna cu. Mah khi khi a va dawn ve, a ei ve mi pa si ko cu. Sinain Pathian nih siseh a ti i amah zong nih ngol lo bakin thla a cam tikah cun donghnak bik ah atu America ram chungah a min thang tuk. Nazi pakhat pahnih te a va chim ah khin dawkaw dollar a thong thong in hmuh cu. Cahcun kan duhnak tu kha Pathian chim peng ko usih. Nan duhmi zeidah a si, Bawipa? Ma cu ka duh. Fek tein i tlaih na duhmi te kha Pathian chim. Pathian nih an bawmh khawh ko hna. Pathian nih an pek hna lai. Pathian tu kha hleng hlah u. Pathian tu kha ṭih u. An pek hna lai. Ni ni khat ah sibawi vialte lak i sibawi ṭha bik zong na cang te ko lai. Pathian nih zeipaoh te ngeih dih, pek ding ah ready den um. Pek awk a si le si lo tu kha a zoh. Cucaah cun ṭih hlah u. Ruahchannak ngei u. Ruahchannak kan ngeih cu za ko. Mickey Mouse timi cartoon te khi nan zoh bal ma? Zu le zawng, ah, zu le chizawh, zu le zawng si lo, zu le chizawh nan zoh bal ko le Mickey Mouse khi. Ma khi Mickey Mouse khi na khi khuaruahhar si cu. Mah khi bak nih khin mah mipa khi a rumter, cartoon a suaitu pa khi. Sinain mah mipa khi a tar te a sifak em em mi. Ei awk hmanh ngei lomi si cu. Umnak hmanh ngei lo i vansan ah biakinn kudawng ah an chiahmi si, motor kudawng ah. Biakinn i quarter khin an chia lo cu. Ei munthur bantuk, khua nuam bantuk kan minung hawi a si ve i umnak na ngei lo i kha zeiti awk ṭha kha ra ko kun ti thlachiat rua tuk i biakinn kudawng si motorka kudawng a thing khi mah ka khin an chiah. A ho nih an leng bal lo. Anih zong cu aa hruh chih ve mi pakhat cu cartoon suai bak a si ko. Baci suai lo lawng aa hruh chih. Pathian sinah thla cam. Inn dang i va um lennak cha cu biakinn i quarter te si lo zongah hi bantuk te nan ka chiah zongah ka duh ko a ti bak mi khi si ve. Pathian a bochan bak ve mi. I an hei chimnak ah ca ka relmi si mu, amah cu ka tong lo cu. Ca ka relmi ahcun zeitik hmanh ah hawikom a ngei lo, mileng a ngei bal lo. A suaimi te cu a va zuar, a hmuhmi te cun a rawl te aa cawk, a ei. A min cu thang ve hlah kaw, fangkua fanghra dola fangli nga lawng a hmuh. Asinain a lung a dong lo, biakinn ah thla a cam zungzal. Pastor men biakinn chungah thla a cam lo zongah anih cu a cam zungzal. Pathian, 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 Pathian rawl hauh in hauh cang. Nikhat cu zu te khi a cabuai cungah rawl a chiah takmi te kha a rak ei. E, keimah pa a ka lengmi hi hohmanh um lo, nangmah lawng man na ka len. Zu te nih a ka len ti aa lawm tuk. Mah tikah cun kha ei ve ka ngeihmi te cu nang tam na ei kho sawk lo ti a pawng huk te kha cheu tawn, a chit te kha cheu tawn. Zu te he khan an i kom ciammam i zu te kha a zoh lengmang, zoh lengmang i zu i an nuncan, an ziaza le an hoiher kha a zoh tuk cang i zu te he an i kom tuk cang, a lung a chuakmi cu zu le chizawh timi hi ka suai tuah lai a ti. Mah a zu a hawipa te nih khan a umtu kha a tuak keimah ca khin zeitik hmanh ah mi ka bau cu chizawh nih zu a tei lai lo. Zeicahtiah mah pa i a hawikom cu zu rak si cu. Cucaah cun a hawipa lawng kha a teiter lengmang ko. Amah a hawipa kha a teiter peng ko, mah zanlan paoh a suaimi paoh khin. Mah khin a ti duhnak cu vawlei cungah ahohmanh nih an ka komh lo lio ah a ka komhmi cu zu si. Ka pastor pa men nih ka khaan ah a ka lu hnawh in thla a ka campiak duh lo. Fihnung le ṭeifiak a ka ti. Mah cun zu te nih a ka fih lo i ka eimi bak a ei ve. Ka ṭhutnak ah ṭhu ve, ka einak ah ei ve i ka sin ah um ve ti zu te kha upat tuk. Mah kha khan cartoon cu suai suai Mickey Mouse tiah a min a sak. Zu le chizawh. Cartoon a suai suai tuk minung rumnak ngai hi. I sersiamnak ngai te hi. Atu khi millionaire bak si ko cu, billionaire bak si ko cu. A suai hlan in zei khua dah na ruah le ruat tuah law suai tuah law kan in cawk lai ti su. Atu cu a let a let a let a let a let in zing le zan bak a let te tu khi million pi a cang ko cang. Cucaah cun a ti ve mi cu zei paoh hi san ka tlai te lo timi hi chim hlah u. Bawipa nih a ka dawt ko timi hi chim peng u a ti. San ka tlai lo kei cu zeihmanh ka si lo timi ti hlah u. Bawipa nih a ka dawt ko timi chim peng u. Cucu Khrihfa mi hna kan i ruahchannak si. A thuk bikmi horkuang chung na tlak lio zongah Bawipa cu an chanhtu a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. I cucaah cun ruahchannak hi kan ngeih ve hrimhrim a hau. Zumhnak kan timi zumtu hna nun ah a hrawk tawntu cu ruahchannak a ngei lomi pawl si. Ruahchannak thazaang a dermi pawl. Zumtu hna nun a hrawk. A hrawk. Kan sifah tuk te ei ei kan ti thih ka duh deuh. Hram tuk vui tuk te hna hi a ṭha lo cu. Mah kan sang ah kan i pakhat um i mi min chim hi ka duh lo na a lang lengmang ko. Ka lung ah hin kanmah sang lei lawng le ka lung ah chuak. Hram a duh tuk i khuachung kan um lio ah khan a rak ka leng tawn kan pi pakhat te cu. Zeitik hmanh ah ka dam ti hi a duh rua lo ka ti. Kan inn i a rat paoh ah khin ka pi na dam maw ka ti. Aya mah cu fak e, ma ka fak e ti a chim zungzal ko. A thawi he kan chuan hnawh thul. He a kan ti thul. A mui zo bak ah khin mi lungre bak a si lang. Ka lungre bak a ka theih. A va dam lio te kan va i ton sual zong ah khin na dam maw tu hrawng hi zei na lo um dam cu ka dam nain ti khin soi ka dam ti tiang khi phi khi a duh bak lo dam cu ka dam nain thaizing kip hrawng cu ka zei fak men lai ti hrawng khi su a zawt rih lo mi khi a zaw te ding rum lo a chiah cu Mah cucu ka ruah lengmang tikah kan Baibal ca nih na bia nih thluachuah an phorh. Na bia nih an zulh timi hi na ei lai a theitlai kha ti bantukin no ye a ti saya lei me na bia i a chuakmi theitlai kha na holh kha na ei lai a ti bantukin a vui zungzal i a vui peng ko i zeitik hmanh ah lawmhnak bia hi a ka in a chuak thei bal lo. Tite cun atu cu hei kan liam tak cang. I cucaah cun minung hi ruah a herh ngaimi cu vuivai tuk hlah u. Hram tuk hlah u, ka sifak tuk ah ka har tuk ah ti hlah u. Zei bantuk kan si zongah Bawipa min ka thangṭhat timi Bawipa hi thangṭhat peng ko u. Bawipa nih na ca a ṭhami cu chiah ko ko. Tunai ka ti bantuk mi kemah a suaitu pa te zong cu vawlei nunnak i ruah ahcun aw mi zong nih fih si cu. Zei sifah cang hnu ahcun hodah thianghlim te cu um kho lai. Si ko lo maw? Sifah cang hnu ahcun a si kho bak lo cu. Ei awk ngeih ve lo cang hnu ahcun sifah cang hnu ahcun i phah ṭha te le vei cu khur kan lak te lai. Phit te lu an um tikah aa philh hnawm tuk ti si cu. Pastor men nih kan luh hnawh ngam lo, thla kan camh ngam lo, a rim kan celh lo an ti. Sihmanhsehlaw anih cu a vuivai lo. Biakinn ah aa benh peng. An rem zong ah aa benh, an rem lo zong ah aa benh. Dawt zong ah aa benh, dawt lo zong ah aa benh. Mi thla an cam lio ahcun a cam ngam lo nain an ṭin dih hnu ah an ka fih lai a ti i a thli tein thla cam. Pathian aa bochan peng. Vawlei tuanbia ah roling si ko. Zumtu hna tampi an um. Zumtu hna tampi an um. An tuanbia hi kan rel lamang tikah thazaang lak awk si ko. Cucaah cun nan ngaihchia hlah u. Kan har ko lai. Kan ram a buai ko sihmanhsehlaw ho nih dah a remh khawh? Pathian. Na zum maw? Pathian nih remh kho le remh kho lo. Pathian nih tuah khawh lomi um lo. Pathian nih tuah khawh lomi um lo. Zumtu 300 nih thla an cam i Pathian nih an ram rep ko. Cacun zumtu hna thlacam hna usih. Zumtu hna thlacam hna usih. Hihi kei cu ka dirpi ve mi te a si. Kha pahnih eh, pathumnak ahcun dawtnak, zumhnak, ruahchannak, dawtnak, nun kan ngei hau. Dawtnak kan ti tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah hrimhrim nih dawtnak Pathian ka si, kei cu dawtnak ka si. Nannih zong pakhat le pakhat i daw u law cu nan i dawt ahcun amah an si tiah an in ti hna lai, an in hngalh hna lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cah tak. A caan caan ahcun tunai i Australia ka naupa nih phone a ka set ka ti bantukin Pathian i dawtnak a si tak maw? Ziah tluk in ka re theih. Ziah tluk in ka sifah. Keimah cung lawng te ah ziah hi a tlun thluahmah. Ruah sual fawn te ruah sual fawn te. Atu kei ka naupa huna hi caceu na hi ka zoh tikah ka zaangfak. Aa ruah sual le ti ka phang. Ya Pathian nih keimah cung lawng te amah tluk in dan a ka tat nga harnak a ka pek nga ti a ruah sual ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a tuah duhmi cu tuah ko lai. Pathian a nawl si ko. Kannih cu Pathian kha zei bantuk kan ton zong ah zei kan tuah lai. Kan lawmh peng ko lai. A Pathian kha kan lawmh peng ko lai. Zei bantuk thil kan ton paoh ah Pathian kha kan lawmh lai. Pathian kha awk tha lo. Job kha vun zoh men. Job ka chim cang rua ka ti. A tep ning hi khuaruahhar awk a si Job hi. Khatluk a tep bu ah Pathian a thangchiat bak lo. Bawipa nih a lak, a ka pek, a ka lak ṭhan. Ka nu nih a ka hrin lio taklawng an ka rak, taklawng ka kir ko lai. A duh le a ka pek lai, duh lo le a lak ko lai ti. Na lak hrimhrim e a ti lo. Na ka pek hrimhrim lo e a ti lo. Bawipa ka lawm ko. Bawipa ka lawm ko. Na ka zoh ko, na ka hmuh ko. Na ka theih ko ti Job nih. Pathian nih amah a chan chung lila bak a thluachuah pek ṭhan ko. A khup le thal a leh ṭhan ko. Cucaah cun Pathian hi kan zumh a hau ko. A kan daw lo ti bak hlah usih. Zei nan ton zongah a kan dawt ko ti kha ruat ko usih. Vawlei cungah cun zumtu hna hi Pathian nih thleidang in mi nih ruah nih sur cuahmah lio ah nan nih kha khuahan zong kha Pathian nih an thim hlei hna lo cu. Kan ngakchiat lio ah nan thei ti ma thei ti lo dik. A bu cu ka chim lai lo i. Baptist pawl cu an lo ah ruah sur lo i kan nih bu cu ruah sur an ti. Ka rak hngar ngai hna. A si lem lo. Pathian hi mi hi kan za ah khan a zat a ruak te khin a ruah surter ko. Zum lo tu zong a surter ko, zumtu zong a surter ko. Mi vialte a dawt dih ko hna. Khamhnak tiang khi si loin mu vawlei zohkhenhnak cu a dawt a kan dawt dih ko ko. A thleidang lo. I cucaah cun dawtnak hi biapi ngai ngai in ruat hna usih ti ka duh. I mah cun dawtnak kong kan zoh ṭhan tikah pakhat te amin ka vun char philh cu a ka chung tein chuak sual ai. India ram i Mother Teresa ti si cu Mother Teresa si. India ram ah Pathian rian ṭuantu Mother Teresa dawtnak a ngei tuk. Mi nu rianṭuannak hi khuaruahhar tuk a si ti hi ni tiang ro a ling. Imah lakah a rianṭuanmi pakhat te lakah a ṭialmi ca ka duh ka hmuh i ka duh tukmi cu zeidah si ti cun nikhat cu ti Hindu family innchungkhar pakhat ah Hindu hna innchungkhar ah ei awk bak an ngei ti lo i a fale he ni hnih rawl an ei ti lo an ti. An sifak tuk. Mah thawng kha Mother Teresa nih khan a theih. A cel lo tuk i a ngeihchunh tangka kha a khomh a khomh i facang tun khat le eidin kha a kalpi. Kha nan har tuk ti ka theih. Mah ca cun ka ngaihchia tuk caah facang tun khat hi kan ṭhenh hna. Mi hi rak ei ve u tiah facang tun khat cu a pek. A dangdang zong kha a pek. A fale nih khan ka nu nih zeitik dah rawl a chuan lai kan ei lai ti khan ni hnih chung rawl ṭam cu a fawi ve lo cu mu. An i ngaih tuk amah zong rawl ei a duh tuk lio ah minu cu facang bakhat tuntan bakin a ṭhen i amah Mother Teresa inn i um lio bak ah a chuak. Sayamah nu nih a khuaruahhar Mother Teresa nih ziah mah minu hi zei ruahnak si hnga rawl ei awk ka rak put i rawl chuan zok i a fale le amah hi ei zok ding simi aa lak riangmang i a tan bak hi a tan leng ah a chuahpi ko mi hi a pawn dak hnga maw leiba maw a cham dak hnga ziah mi hi mah tluk ei awk an ngeih lo lio ah mah bantuk cu khuasak tin tuk cu a tuah hnga tiah a thinung ka thinung e ati minu cu kal ko ei awk Mother Teresa nih a rak putmi kha hnar cheu bak a cheu a kal tlawmpal zong si lo i a cheu bak in cheu tikah cu ruah awk a har tuk cu a kal pi a va kal hnu ah sau nawn hnu ah khan a rak kir i a kir le le zeihmanh aa put ti fawn lo pakhat khat a va thleng hnga maw tiah le si lo Ziah kan dawt hna i nan zawn kan ruah hna i hi vialte hi laksawng bak ah kan zeicahdah mah kha tuntan bakin na then i naa kalpi i khoi na sawksam dih ziah nangmah miṭhalo na si ṭung tiah a vun sik tikah silo Kanmah bantuk bakin khika zawn ah khin Muslim innchungkhar pakhat an um ve. Fa pathum ngei nithum rawl an ei ve ti lo. An har tuk ve i ka hmuhmi te hin va ṭhen ve ko hna ding tiah a zeidang tuah loin ka zaang an fak tuk ka va ṭhen ve hna tiah a ti an ti. Mother Teresa nih e dawtnak hi miphun a thleidan ṭung lo. Keimah nangmah um ṭung lo. Hindu le Muslim um lo, Khrihfa ti um ṭung lo. Ziah a ngeih mi cung in a ṭhenh mi si lo i a ngeih lo mi cung bak i amah zong a ṭam le cuah cuahmah in a ṭhenh ko hi ta tiah a ti an ti. Cu te cu a ṭial tak. Hi cucaah cun dawtnak kan ti tikah hin u le nau kan minung hawi zong i dawt hau. Kan zawn kan i ruah hau. Fak tukin pakhat le pakhat i thangchiat hlah usih. Fak tukin kanmah le kanmah i ti hlah usih. A mui zaw seh, a ningzak seh ti zong hi i siang hlah usih. I khumzawl usih. I kilhkamh usih. Pakhat le pakhat Khrih nih a kan dawt bantukin taw cio hna usih ti kha ka duh. Innchungkhar khar ah Bible sianginn kai Rangoon ka kai i ka rak tlun ah khan kan no lio te ah ka hawipa pakhat tuan tuk ah nupi rak ṭhi ko. Tuan tuk ah patung ah a cang i voi tlangval kha a vui manh rua lo. Fa pahnih an ngei ah a tlangval ṭhan. An nu nih a ka e kha ka duah na kawi si ko e chim tuah. Atu hi ka duah tlangval bantuk bakin a ka um hnawh i a zan fatin hi ngaknu le na aa thawh ve ko. Kan nih kan hngak lio kha cu cassette phot i lam kha kan rak uar tuk cu mu. Chat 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 kan rak lam hna kha. Theih bak le pa fung zong aa tel ko. Kio teu hi um lo kio teu hin cu hmai bik i a lam mi si. A peng peng uk te pawl kan rak i nuam ngai cu. Cassette chia te kan i phanh poah cu lam a thiam thiam lo um lo. A zual bikmi cu siaral bik khi si. A duh paoh in lam. Ca khin siaral bik khi le siakep khan an theih ko lai. An lam tuk i kep cung koi kep kha koi bik nih ah koi kep na lam ah hin na ṭawk hi sikan na ngei lo tuk ati. Na ṭawk hi sikan na ngei lo tuk ati. Philh kho lo koi kep nih ka duah nang zong cu na lam ah hin dok a zeidang ah chuak lo na hmur hi chuak lamang cu ti na hmur in na lam ti an mah le mah khan i that deng cu a rak nuam ngai ve mah lio ah khan ka kawipa cu lamnak paoh ah va i tel rua an nu nau no he inn ah cun it ko a cu ani cu tlangval cu voi te hlah ko lamnak paoh va i tel lengmang i va lam lengmang an nu nih a ka tuk e tiah kawi le fate cu tiah hoi phung cun Bible siangngakchia cu pei ka si ve cu tiah Nikhat cu ka kawipa cu ka va leng i ka va cawnpiak ve hen cu aw. Ka dua ma ci um ti hlah. Nan nu hi zaangfak te dawk si ka dua. Nang ka dua ngak tlangval bang nupi ṭhitnak puai le zei sathahnak puai le lamnak paoh na kal zungzal. Na nupi le na fale sin na um lo mi hi na ṭia bak lo ka dua ka ti. Ah, ka dua pastor zong eh Bible siang siang na lo lo ka ti. Ya ka ti. Solomon kha nupi pizat na ngeih. David kha nupi pizat na ngeih. Theih awk si cu minung pe kan si cu. Bible chungah David na tor la ngei ko ati. A ka al ciam mi biachim cu a ka tei ai hoi. A zei ti cawnpiak len zongah ka sual bak lo zeihmanh ka tuah lo. Ka cawm ko hna, tha tuk in ka chiah hna. An i nuam tuk ko ti si. Si ve ko. Lep khat cu. Ni cawnpiak lengmang i donghnak bik kawi le fa cu kan i tei ti lo eh. Kha kan Bawipa Jesuh Khrih a chimmi hi na theih hau. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantukin mi cungah va tuah. Jesuh chimmi ah a sunglawi tuk cu. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantuk mi cung zong ah khan va tuah ve. Nangmah cung lawng i tuah duh i mi cung i tuah duh lomi kha va ser hlah. Jesuh nih a kan cawnpiak cu. Kha tuak men. Na chimmi hi Bible chung lawng cu na lak ve tikah a hmaan ko. David zong cu si taktak. Solomon zong si taktak. Sihmanhsehlaw Jesuh chan a phanh tikah Jesuh nih mi nih ka cungah an tuah hna seh ti an duh bantuk mi cungah va tuah ve ti si. Atu na nupi nih rak ka daw seh law, ka ṭin tikah rawl ka chawnh seh law, ka thil su seh law, ka daw seh ti na duh i na nupi vial na dawt ṭung lo ahcun na nupi nih in daw ve la seh na um lai ka ti. Che kha atu na fa a za lai. Ka chimh tak lai. Nau rak la ti hlah. Na fa a zat bakin a fa he khan kal tak hlah. Puai umnak bo va lam ve. A dawh na na dawh rih ko hi. Na style to ko rih ko hi. Va i thui ve. Va i nuam ve. Na rak ṭin in rawl na chuang cang ma tiah vun rak ve tuah. Ziah na rawl chuan cu dang ah nifatin te biscuit lawng te sa zong na tuah pa kho lo ma papi nih tiah vun ti pah tiah ka ti lai ka ti. E e e e e a nu fafa nih ka bengh lai. Thil kan ti duhmi cu a caan caan ah cun khakha si. Nupi le nih kan daw hna seh ti kan duh. Sihmanhsehlaw vale nih kan daw duh hna lo. Fale nih kan daw hna seh, kan upat hna seh ti kan duh. Nule nih fale kan daw hna lo. Dawt lo timi hi a lam tampi um cu. Zeiti hmanh ah fale hi kan dawt ve hna hau cu. Hi cucaah cun catial thiamtu pa nih na fa he dah na thla maw timi ca te a tial. Khuaruahhar bak si. Vun ruah vun ruah hi i ngaihchih awk tam tuk ko. Ka fale ka rak zohkhenhnak hna cu kaa ngaichih mi tam tuk. Cu pa nih a ṭialmi na fa hell ah a thlatu nangmah na si maw tiah a ṭial. A cheukhat kan nu le cu fale hi nan lawm bal nak lo cu. A zei pik maw chiat cam chin maw chiat cam chin maw chiat cak zungzal cak zungzal. Mah bet cu cak ṭhai nin hei kan ti rih cu. Cu cak ṭhai an ti. Amah nih bei a kan cak si ko cu kanmah cu cak cu kan duh ve ma. Mah cu cak zungzal cak zungzal fale kha inn ah an ngam ti lo. Nu le pa sinah an ngam ti lo, an i lawm ti lo, an tha nuam ti lo. Cu tikah fale nih nu le pa sinah an i kep ti lo tikah fale lamping lampang ah an kal sual. Mah ca cun Mirang pa nih a ṭialmi cu na fa hell ah na thla maw ti tikah na fa hi ca tuk hlah. Na fa hi ca tuk hlah. Na fa hi na ca khi hiti rumro in na nam si ahcun na fa kha a rawk lai. Ti. Cu tikah nangmah ruangah na fa hell ah tla lai. Na fa kha hell ah thlak si ko a ti. Pahnihnak ah a chimmi cu na fa nih a tuah khawhmi te ah khan upatnak na pe ve maw ti si. A caan caan ah upatnak pek lemmam cu zeihmanh tuah lomi thathu em em ah khin kan ser cu kan fale hi. Sihmanhsehlaw kan fale kha mati khan ti hlah u a ti. A ṭial i rel nuam ngai te. Hi ca cu nihin ah kan Khrihfabu ah kan minung hawi sinah mi zei rel lo zong hi a ṭha lem lo. Kan dawt hna cio ding a si. Cucu dawtnak timi kan Pathian nih a timi kha a si ko. Dawtnak ti a ca lawng kha si lo cu. Kan minung hawi sinah kan dawt khawh nakhnga, kan nun kan i samh khawh nakhnga, an zawn kan ruah khawh nakhnga, Khrihfabu nih pastor a thangchiat lai na sin lo ahcun pastor zong nih Khrihfabu a thangchiat lai kha a siang ve lai lo. Khrihfabu nih pastor na thang a thang na chiat zungzal ahcun pastor zong na thang an chiat zungzal lai i cu Khrihfabu cu dawtnak um lai lo. Pastor le Khrihfabu timi cu nu le va kan si cu. Nu le va kan si cu. Na nupi kha na kalnak pawn a thang na chiat lengmang ahcun ei na si khawh lai. A cheukhat kan far le cu va nan ngei in nan va le kha dok kalnak pa ei kan nih kan pa cu santlai lo ti long dang. Kan pa cu a ṭiam ṭuam a ti zungzal. Ana khi a ṭha lo cu. Zeiti san an va tlaih zongah tlaih lo zongah nangmah na zawn zam te kha ma pa kha na vat mi si ko. Santlaipi cu rak si lo cu santlai deuh na rak vat te hnga cu. Santlaipi na si ve lo ruangah santlai lo te kha na vat ko i lungsak ko cang. Cucaah cu i daw hna usih. Zohkhenh hna usih. Cucu Pathian nih a duh. Cucu zumtu hna kan nun ah khin Zumhnak kan ngei lai. Pahnihnak ah ruahchannak kan ngei lai, kan lung zeitik hmanh dong hlah seh. Pathumnak ah cun dawtnak kan ngei lai. I zawn ruah hna usih. Vawlei ah hin dawtnak a tlau tik paoh ah buainak a chuak zungzal. Buainak a chuak zungzal. Cucaah cun i daw tuah hna usih. I rem tuah hna usih. Mi nih ka cungah tuah hna seh ti a duh na duh bantukin tuah i zuam ve. Nangmah lawngpi kha upat duh i pastor ka si. Siathawng siathawng te ka ṭih hna seh ti duh i hmuhmi paoh zei rel lo ahcun ho nih dah siathawng cu nan ti lai? Sikolo ma? Hmuhmi paoh hawikom paoh eh nan mah in an rak dam ve ma hei ti tuk tak. A sullam lo cu. Mi a upat ve hau cu. Kan dawt ve hna hau cu. Kan dawt ve hna hrat ah cun an kan daw kho lai lo ti cu ruat hrimhrim hlah u. Dawtmi nih hin dawt lo awk ṭha lo. Cucaah cun dawtnak hi kan chungah hrinter hna usih. Kan chungah hrinter hna usih. A caan ah kei nikum kum oh nikum sakora ka ti November thla khan tu no 9 November silon pin lei November khan khi Yakhain ram lei ah khual ka tlawng. Ka mission khua te ah muilai te ah ka phan i lam ah khan ṭha tein report ka pek tak ko. Mah ka cun kal lai ma cu ka si lai ka motor an check dih. Check dih cikcek ko. Mah cu ka kai in ta ka mission khua te cun kan riak. Kan riak i ma cun ah ralkap hi sersiat awk an ṭha lo. An rak thiam tuk ve. Ma cucu zinglei suimilam panga ah ka zun chuak i ka tho i ka zun ka zung. Kan lut ṭhan i ka ihnak te ah khua khi kik tuk kaw. Eh zeihmanh tuah awk ṭha fawn lo hi tu lio na na hi ṭih nung ka ti. Ka zau ṭhan ko lai ka ti. Ka zau lai ka ti bak he meithal hi ka bak ka phan hi. Meithal zun ni bak hin ka le ka bak an ka sawh ko. A zeitik te khin an rak ka zulh bak ka thei lo. Ma cucu dah mei ka van ko i ka hmu bak hna lo. Ka riahnak inn ahcun zeitin a chi zaw bantuk an si ko. An thawng zong ka thei lo. Kan hnu lei te cu an ka zulh i ka zau lai te ka ṭhut bak cawl hlah ti si ko kan. Eh ka nih chuak. Ya na va thiam eh ka ti. An ka tlaih ko. An ka tlaih i ti awk cu ka hngal ve lo. Khuabawi inn ah rak kan zulh an ti. E ka ti. Ka zulh. Kan kal bia cu an ka hal. Pathian a ṭhat ding cu ka ṭih hna lo cu. Ṭihnak lungthin Pathian nih a ka pe lo cu. Ka khuaruah ka har, ka lau lo cu. Cu Pathian nih daihnak a rak ka pek ko cu. Kan Bawipa nih bia an hal lai, ṭha te khan ṭhu an ti. I ka ṭhu ko. An Bawipa nih cun bia cu a ka hal niam tein bia ka chim. Khuabawipa cu kan Khrihfabu si cu ka einak le ka dinnak inn cu si ko. Kha rak ka pawl pawṭam lai ka duah le rawl zong kha chuang u law pe hna u ka ti. Bia cu an kal. Nuam te ṭhawp tein bia ka ruah hna. Dawtnak tein bia ka ruah hna. Zing suimilam 5 le cheu hrawng i an ka tlaihmi cu zanlei 1 tiang bia an ka hal. An ralbawipa nih ah sia ti donghnak bik ahcun na kan ruahmi hi kaa lawm tuk. Sorry bak si. Dawi u law a nung zong in a thih zong in a ruak in siseh a mipum in seh tlaih u tiah an kan ti ruangah nangmah hi zahan kan in dum ti si. Bia cu kan i ruah, kan i ruah, kan i ruah. Mah hnu ahcun a ka timi cu Pathian bia ka tam tuk ka chimh cang. An minung pawl kan ṭhu i khuabawi inn ahcun Pathian bia cu ka chimh, ka chimh, ka chimh, ka chimh, ka chimh na Pathian cu dawtnak a si. Kan ram hi daih hau. Dawtnak in khah hau. U le nau lawng te bik kan si ko cu kan i huat. Chim chim donghnak bik ahcun Bothum pa nih cun sia kan nih hi ta thlacam piak awk kan ṭha maw? Ṭha e. Thlacam piak awk nan ṭha ko. Sicun thlacam piak kan duh ve in ti. Zeitindah kan um lai in ti? Nan khuk i bil u ka ti. Pathian upatnak nan khuk i bil u ka ti. An meithal an an khuk an i bil dih. Hallelujah ka ti. Pathian a ṭhat ning cu. Kan ral hmanh kha kan hmaika khukbilnak lakin tuah khotu cu dawtnak a si. Dawtnak a si. Pathian bia in dawtnak in ka chim na tikah donghnak bik ahcun an khuk an i bil dih na Jesuh lam pakhat hrawng ahcun an paw ṭam tuk ve ka thi deng ve. Rawl lo bak in kan um. Ka nau lo kha rawl rak chuang u tiah ka ti. An rak put kan dihlak mun khat a ro kan ei. Pathian min in thluachuah ka pek hna. Pathian min in thluachuah ka pek hna. Pathian fa ve si ve cu. Rakam hmanh siseh law Pathian nih sermi si cu. Vailamtahnak i thisen in hi pa zong hi a tlanh ve. Ka ti. Pathian nih an dawt ko hna ko. An dawt ko hna ka ti. Chim a chim ka chim. Thla kan campiak ko. Zei an biak ka thei lo, zei biaknak na nan si ti ka hal lo. Nan khuk i bil u law thla kan cam lai. Thla kan cam, kan cam. Nuam tein kha sila kan nih kan kal ve cang lai an tin ka. A thaizing ah Padan timi khua ka ṭum i kan palet nu rakap nupi nih khan ka naupa kha a rak chimh. Ala kan siapa cu Pathian nih a dawt ning hi amah tlaih tu ding bak ah ralkap 90 khua bak zan khua dei kan hel kan dum i kan vun tlaih taktak cu kan siapa si ti kan palet par um ve cu ani zaang fak te rak si ve hmai ah le chuak kho mi si lo sen ngei lo mi si fawn ko hnulei te cun um i kei cu hoda singa hoda singa tu kan tlaih hnga dingmi hoda singa kan ti kan ṭih tuk na a run chuah taktak kan siapa bak si ka lungrawh ning cu thla ka cam len a ti. Pathian nih a ka zaangfah chuak ko rawl kan ei ti kan ei ti kan ei ti ani an kal ke ka kir ve ko. Kei ti duhnak cu dawtnak hi Pathian nih a duh tuk. Mi zeihmanh nih hin dawt hi an duh ko dakaw. Manei ban nih dawt kan duh ko. Cucaah cun dawtnak nan ngeih ahcun Pathian nih thluachuah a kan pek ko lai. I caah zeipaoh siah i daw hna usih. Khrih kan dawt bantukin kan dawt awk a si timi kha zumtu hna nun a pathumnak i chim ka duhmi si. Zaangfahnak tein ka fa thlathiang tein vun kan bawm ta law mah khawh cun thaithawh einak kan ngei lai i zanlei ah kan cawng ṭhan lai. Bawipa he cun zeizong a ṭha ṭha timi hla thiang rak si lai. Vawlei thluachuah hi cu sunglawi hmanhseh tleichan tlak an um lo an lo tawn e. Bawipa nang kan sin i na um lawngah nun a tling di a ria nun hna ngam. dam e. Vancung ah nang lo cun hodah ka ngei? Vawlei zong aa duhmi an um ti lo. Nangmah he ai hlatmi an rawkral lai. Kei ka caah Bawipa ngei a ṭha bik. Bawipa he cun zeizong a ṭha a ṭha. Sifak buin kan rum, ṭap buin kan i lawm. Thilrit buin kan zaang, thaba buin kan i din. Chambau buin kan ngei, zaw buin kan dam e. Amen. Ka taksa le thinlung pa hmanhsehlaw ka ro ṭha bik Bawipa nangmah na si. Leicung buainak thlichia hun hnuai hmanhseh Huhphengtu lungpi Jesuh ka dornak. Bawipa he cun zeizong a ṭha a ṭha. Sifak buin kan rum, ṭap buin kan i lawm. Thilrit buin kan zaang, thaba buin kan i din. Chambau buin kan ngei, zaw buin kan dam e. Chambau buin kan ngei, zaw buin kan dam e. Amen. Bawipa nih thluak kan chuahpiak ko seh. Amen. Ah, ne lawm ngai. Pathian nih a thiang le a satu cungah thluachuah kan pek piak ve ko seh. A si Pathian dawtnak timi cu kan har bu te khin dakaw kan sifah bu te khin dakaw thlarau rumnak cu a kan pek cu daihnak cu a kan pek cu kan i lawm zungzal lai kan lam a tluang zungzal lai ti hi cu a si lo sihmanhsehlaw khoika na um paoh ah Bawipa cu na sinah um ko tunai ka ti bantukin ralbawi nih an ka tlaih lio cu thih fawi te cu hika le hika dawh meithal par par nih an ka hmuah cu mah cu cu dawh ṭih i lau i ai lo khin dawh kan i cu cu nihnak zong cu Pathian nih pekmi si ko mer ziam zuam pi ka um ka lung i chuak mi cu nan fim tuk a ka ti cu tluk i theih lo cu hrut ba hruh bam te hruh zong cu ka ti mah tluk i an ka pel i mah cu inn te i an rak kai ve zong cu ka thei lo cu thuk ti bak khan an ka sawh ko ma hlo ne ha ka ti ka khoro okay okay ka ti bia kan va i ruah Pathian bia kan vun i chim tikah cun zanlei nazi pakhat hrawng ah cun an khuk an i bil dih ko ee an khuk an i bil dih ko keimah ka si lo keimah ka fimnak si lo keimah ka thiamnak si lo Bawipa bia a si Bawipa bia nih tuah khawh lomi um lo kan Khrihfabu ah Esther nu kan timi hi thiampui nu kan ti Falam leimi khi si an pa Surkhua si kan bu ah aa pum i kum 80 a si cang Esther nu nih khual hi tlawng lengmang tuah hlah harnak na tong sual lai ti. Oh. Ka ṭih ruang i ka tlawn lo ahcun Pathian rian cu ka ṭuan si hnga maw? Ka tlawng ko lai. Pathian nih a ka huhphenh ko lai. A hei ka huhphenh lo zongah amah sin pe ka kal ko lai cu. A poi lo. Daniel nih Chindih khor chung an thlak lai ah i let ko, i let ko an ti len zongah duh lo. Na Pathian nih an khamh ko lai an ti. A ka khamh lo hmanh ah ka Bawipa cu ka thangchiat lai lo an ti. A hei ka khamh lo zongah ka thangchiat kho lai lo ti Daniel nih nuam te Chindih khor ah a lut ko. Pathian cu khua hnu bal lo hin cu Daniel cu Pathian nih khamh ko. Chindih pi he hawikom an i cang ko. Hawikom an i cang ko. Daniel a run chuah lai tikah siangpahrang pa nih ceu ma ceu loin a hawikom dawt ṭha Daniel cu a sia herh tuk i Daniel na biakmi na Pathian nih an khamh maw ti ko cu. Pathian sunparnak kha ruah a langh lehlam ko cu. Cucaah cun Romdal riat ah zumtu hna kan caah cun kan tonmi thil paoh hi Pathian sunparnak langhnak si. Hallelujah. Pathian sunparnak langhnak si. Cucaah cun ka sifak tuk ka har tuk ka tuar tuk ka ing tuk ti hlah. Pathian sin thla cam ko. Pathian nih kan ram ah sunparnak a tlunter lai. Na innchungkhar ah sunparnak a tlunter lai. Na nunnak ah sunparnak a tlunter lai. Vawlei cung ah hin Pathian nih sunparnak a langhter tawn lengmang ko. An kaltak bal lai lo, a kan kaltak bal lai lo. Kan Pathian a nung, kan Pathian a ṭha. Cu Pathian cu thangṭhat ṭi hna usih. Sile kan caan Pastor pa kut ah ka lawm.